Tere päevast, head kolleegid, austatud minister, peaminister! Alustame Riigikogu täis infotunniga ja esmalt kohaloleku kontroll, palun! Kohale registreerus 11 Riigikogu liiget, puudub 90. Valitsusliikmed, kes vastavad täna küsimustele, on peaminister Kaja Kallas, rahandusminister Mart Võrklaev ning majandus- ja infotehnoloogiaminister Tiit Riisalo. Ja kuna ka tänases infotunnis on küsimuse esitamise soovi avaldanud 9 Riigikogu liiget, siis nii nagu tavapäraselt annan iga teema arutelul võimaluse ühe täpsustava ja ühe lisaküsimuse esitamiseks. Ja esimene küsimus on rahandusminister Mart Võrklaevale ja küsib hea kolleeg Aivar Kokk. Palun. Ja rahandusminister, me teame, et viimased 2 aastat on olnud Eesti majandus langustrendis ja eks nii opositsioon kui koalitsioon küll arvavad erinevate põhjuseid, aga ma arvan, et meie ühine eesmärk on see, et leida neid lahendusi, kuidas majandust turgutada ja kuidas riigieelarvesse ka leida vahendeid. Mul on hea meel näha, et rahandusministeeriumi eestvedamisel on tekinud olukord või soov erinevatest ministeeriumites kokku teha ja ma usun, et see on õige lähenemine. Aga mul on küsimus, et kõigepealt, et kui me kokku hoiame, on üks pool ja teine on see, et me ka peaks otsima, kus võib olla nii-öelda raha maetud või kuskil maksud maksmata. Me nägime teid maksutolliameti juhiga pildi peal ilustad särkidega. Aga ma küsin, et me viimased aastat oleme rääkinud, et endine haigekassa täna tervisekassas, et ei ole raha. Aga kui Tallinna linna vahel ringi käia, siis inimesed küsivad, et meie teada on see, et tervisekassa hakkab nüüd ära kolima ja selle kolimise käigus on kuludes, räägitakse kuni miljonitest, see on küll suur saladus. Aga kas rahandusministeerium teab, et miks kolitakse ja miks sellised kulutusi tehakse, kui me teame tänasel hetkel eelarve on kitsas? Me nägime lisaeelarve juures, kuidas siseministeerium oli peitnud raha nõnda nimetatud kolimise alla, mis nüüd õpetada palgaks oli võimalik tõsta, et eks kõikides ministeeriumites sellised read on, aga tervisekassa küsimus on olnud päevakorras sõltumata sellest, et seal on peaaegu 2,4 miljardit eelarve. Leitakse, et ikkagi 100-200 miljonite puudu. Aitäh. Ja aitäh. Mul on hea meel, kui me siiralt tõesti koalitsiooni ja opositsiooni vahel arutame seda, et kuidas riigieelarvet korda teha ja eeskätt seda, kuidas siis kokku hoida. Et kui siin kõlas ka, et hea, et valitsus on mõtlema hakanud, siis saan kinnitada, et praegune valitsus mitte ainult ei mõtle kokkuhoiu kohtade üle, vaid on tegelikult päris jõulisi samme juba astunud, et eelmisel aastal siis 24. aasta riigieelarvet koostades, riigieelarvestrateegiat koostades leppisime kokku 4 aasta peale 367 miljonit kokkuhoiu kohti järgneva 4 aasta jooksul, et need andmed on ka rahandusministeeriumi kodulehel üleval kenasti tabeli kujul näha, milline ministeerium kui palju panustab ja täiendavaid tulusid siis 114 miljonit, et need on juba otsustatud asjad, aga seda ei ole kaugeltki piisavalt. Leppisime kokku 0 eelarve protsessi praegu Sotsiaalministeerium, Majanduskommunikatsiooniministeerium, rahandusministeerium, sest protsessis on samamoodi vaatavad kõiki tegevusi, teenused läbi ja otsivad täiendavaid kokkuhoiu kohti. Palgafondid 24. aastal on külmutatud välja arvatud õpetajad ja meditsiinitöötajad, ehk et palgafondidesse me täiendavaid vahendeid ei suunanud. Ma olen päris veendunud, et seda sama rütmi tuleks hoida
ja tegelikult mitte uusi kulusid peale võtta. Nüüd, mis puudutab Tervisekassa kolimist, pean tunnistama, et ei ole kursis selle jutuga, võib-olla on see kuidagi minust mööda läinud, et olen ka nõukogus. Tahaks siis teada neid põhjuseid ja tõesti neid nii-öelda võimalike kulusid. Rahandusministrina olen võtnud tugevalt selle positsiooni, et iga kulukohta tuleb küsida, kas see on praegusel hetkel kõige vajalikum ja mille arvelt see siis tuleb. Seda minu mõelest iga kulu puhul, olgu see reservitaotlus, olgu see eelarves juba ette nähtud kulu või tegevus, tuleb vaadata, milline on riigieelarve seis praegu, milline on see olukord meie ümber ja kas iga kulu, mis me ka planeerinud oleme, on tõesti põhjendatud ja vajalik. Ja ma arvan, sellises riigirahanduse olukorras, majandusolukorras, kus me praegu oleme, on see ainu võimalik. Teisalt, kui me toome ka positiivset poolt, et ega siis ainult kokkuhoid meile ka majanduskasv ei too, siis 24. aasta eelarves on meil rekordtase investeeringuid, 1,9 miljardit, siis Euroopa vahendid, riigi vahendid, investeeringutoetused, valitsus oleme kokku leppinud augusti lõpuks, peavad kohustustega need kaetud olema, et kiiresti siis raha meie majandusse viia. Aitäh. Täpsustav küsimus, Aivar Kokk, palun. Vastuse eest, aga ma pean tunnistama, et ääretult kurb on kuulda seda, et nõukogu liige ei tea seda, et Tervisekassas on mingi liikumine. Kui see nüüd peaks olema tõde, et nad tahavad ümber kolida, siis ma arvan, et nõukogu peaks kiirelt korralt kokku tulema, sest sellised otsused, kindlasti ilma nõukogu otsuseta ei saaks Tervisekassas mitte kuidagi toimida. Ma olen seda kogenud, ma lugesin eile ühe asutuse asepresidenti juttu, kuidas valitsus peaks ette kandma. Ma ei saanud küll aru, et miks peaks Eesti Pangal valitsus ette andma mingid numbrid, aga see on teema. Aga nüüd on teine teema, et 2021. aastast on üleval teema, et meil on biokohustus lisakütusel. Ja me teame turu peal täna nii ajakirjanduse andmetel, kui vaadata keskkonnaametit või maksuameti juhtidega rääkida või prokuratuuriga, et keegi jätab maksmata kümneid miljoneid. Ja täna on olukord see, et tegemata töö tulemusena, suure tõenäosusega 1. maist aeguvad teatud nõuded, mis ületavad kümneid miljoneid. Turu peal on konkurents ebavõrdne sel juhul, kui see on õige süüdistus, aga mitte midagi selleks ei tehta. Et mina rahanduskomissioni esimene, kui ma olin, siis ma selle teema tõstatasin laua peale, maksu- ja tolliameti juhiga ma olen selle teemal ka rääkinud, et see ei ole mitte 100 000, need on 10 miljonid. Et kas selles teemal oli teil ka maksuameti juhiga juttu, kui te siin lähiajal kohtusid või see teema on rahandusministeeriumist mööda läinud, et ma tean, et kütuseturu teised osapooled on püüdnud kõikide erinevate instantsidega suhelda rääkida, et Eesti turu peal oleks võrdne konkurents ja kõik peaksid ühte moodi makse maksma. Aga ma ütlen, et see oleks riigi eelarve päris suur sissetulek. Aitäh. Olen täiesti seda meelt, et kõik peavad ühtemoodi makse maksma ja siis nii-öelda maksude maksmata jätmine, olgu see nii-öelda optimeerimise nimel või mis iganes, ei saa olla konkurentsi eeliseks ja see on minu põhimõtte, rahandusministeeriumi põhimõtte ja loomulikult on see maksutolliameti põhimõtte. Maksutolliamet teeb väga tõhusat tööd maksude kokkukorjamisel. Me oleme siis nii-öelda maksude korjamise tõhususe vaates maailma tipus, et nii-öelda ühe euro kokkukorjamiseks palju kulub ja teisalt ka maksuauk on meil vaieldamatult üks väiksemaid. Seda, et on turul ettevõtjaid, kes sellegi poolest proovivad kas maksudest kõrvale hiilida, ebaseaduslikult tegutseda, see on paratamatus, seda tuleb ette, aga riigi asja on reageerida ja võimalikult jõuliselt seda tegevust takistada.
nüüd Maksu- ja Tolliameti juhiga kohtun ma regulaarselt, peaaegu iga kuu räägime nendest teemadest, maksuaugust, ettepanekutest, kuidas see tõhusamalt koguda. Oleme ka mitme seadusemuudatusega juba välja tulnud või tulemas ja samamoodi on juba enne mu poolt vastatud siis täiendavate tuluallikate näol see olemas, et me veel maksu siis kogumist tõhusamaks muudame eeskätt läbi IT-vahendite, et leida üles need anomaaliad ja võimalikud rikkumised ja siis reageerida juba täpselt õiges kohas ilma selleta, et me peaksime kuidagi nii-öelda iga ettevõtjat kurjategijaks, seda kindlasti mitte, see on lubamatu, nii ei saa käituda, küll aga sihitult õiges kohas reageerides seda teha. Maksuamet teeb seda tõhusalt. Ei ole minul õigust ega võimalust teada nüüd iga maksu uurimise detaile. See on maksusaladusega kaetud, neid detaile ei saa me ka arutada maksutolliameti juhiga. Ehk et ma ei saa teile siin vastata, kuna mul ei ole ka seda teadmist nüüd mõne konkreetse siis menetluse kohta. Küll saan ma kinnitada ja olla veendunud selles, et Maksuamet teeb oma tööd nii tõhusalt kui võimalik ja siis Rahandusministeeriumi minu poolt on igakülgne nii-öelda tugi vajaliku seaduse raami poolt ja loomulikult siis ka Riigikogu peab seda otsustama olemas ja ma arvan, need on head ja vajalikud debatid, kuidas ta tagada, et maksud oleksid makstud, konkurents võrdne ja riigieelarves hädavajalikud vahendid, mida me saame kasutada Eesti ja ühiskonna jaoks olemas. Aitäh. Lisaküsimus, Siim Pohlak, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, hea minister, et Aivar Kokale siin alguses vastates te kordasite palju seda, et tuleb olega vaadata, milliseid kulusid teha riigieelarves ja tegelikult teil on ju plaanis ikkagi üks väga suur kulu selle maksuastme kaotamisega, nii nimetatud maksuküüru kaotamisega, et olukorras, kus eelarves on seal, mis te rääkisite, 400 miljonist, 500 miljonist puudujäägist, et siis see maksuküüru kaotamise edasi lükkamine või ära jätmine, et see aitaks katta selle augu ja tegelikult ei oleks vaja uusi makse kehtestada ega midagi, et mis keskmist palka teenib Eesti inimese jaoks tegelikult halvemaks läheks, kui see maksuastme või maksuküüru kaotamine edasi lükata või ära jätta, et tegelikult jääks ka ju vajadus kehtestada mitu uut maksu ära, et me saaksime sellega selle eelarve puudujäägi praegu kaetud, et mis muutus keskmise Eesti inimese jaoks kehvemaks, kui see maksuküüru kaotamine edasi lükkuks või ära jääks, aitäh! Aitäh, et võt, see on hea legend teil, et kui see maksuküür nüüd tagasi tuleks, siis oleks Eesti mured, eelarve mured, Eesti inimeste mured kõik lahendatud, et ma tuletan meelde, see on, ma arvan, seal äkki aastaga võin eksida, aga umbes nii 6-7 aastat tagasi, EKRE on ise seisnud maksuküüru vastu, see on inimestelt raha ära võtmine, maksuküüru kehtestamine on maksu koormuse tõus ja täpselt seda ta on, ka praegu on EKRE süüdistanud valitsust, et me tõstame makse. Jah, me oleme muutnud käibemaksumäära selleks, et tõsta kaitsekulusid, aga kui me vaatame tööjõumakse, siis tööjõumakse me reaalselt langetame. Järgmisel aastal tulumaksu siis koormus langeb, tööjõumaksud langevad, Eesti inimesed saavad rohkem raha kätte. Ka Eesti Panga asepresident eile esimeses stuudios ütles seda, et tulumaksureform on maksulangetus, toob Eesti inimestele rohkem raha kätte, see läheb Eesti majandusse ja aitab meie majandusel kiiremini taastud. Ehk et kui küsite, et mis läheb halvemaks, kui me selle küüraka maksusüsteemi tagasi toome, siis halvemaks läheb see, et me järgmisel aastal võtame õpetaja keskmisest palgast 113 eurot palgapäeval netona temalt ära. Praegu on see otsustatud, ta saab 113 eurot netona juurde. Selle eest saab ta teha enda jaoks vajalike kulutusi. Me võtame ära selle potentsiaali, et Eesti majandusel läheks siis paremini. Eesti inimesed saavad vähem raha kätte, me tõstame tööjumakse. See on see, mis halvemaks läheb, kui me selle maksuküüru tagasi toome ja tulumaksu reformi siis ära jätame. Nüüd tulumaksu reformiga me tegelikult lisaks sellele, et kõik Eesti inimesed saavad ühtse 700 eurot tulumaksu
vabastust siis kuus, tõstame me tulumaksu protsenti 22%-le ja see omakorda toob meile tegelikult eelarvesse tulu juurde. Toob selle arvelt, et kõik, kes teenivad rohkem kui 7900 eurot, hakkavad mõnevõrra rohkem riigieelarvesse panustama. Et see on ka see, mis tulumaksu reformi tulemusel siis muutub. Aga eeskätt kõige olulisem on see, et keerulisel ajal, keerulises majanduskeskkonnas me anname Eesti inimestele järgmisel aastal oma teenitud palgast rohkem raha kätte ja nad ei pea jätma igaks juhuks seda raha ka hoiule riigi kätte, et see tuludeklaratsiooniga tagasi saada, sest praeguse süsteemiga nad ei saa aru, palju on nende maksuvabastus kuus, kui palju nad saaksid iga kuu seda raha oma igapäevasteks toimetusteks kasutada, investeerida, hoida. Aitäh! Aitäh, lugupeetud rahandusminister. Lõpetan sellega selle küsimuse käsitlemise. Ka järgmine küsimus on rahandusminister Mart Võrklaevale ja küsimus esitajaks hea kolleeg Arvo Aller. Palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, hea minister. Noh, pealkiri on küll autud, aga ma tahtsin küsida isiklikest eeskujudest, et te nagu seda mootorsõiduki maksu eestkõneleja olete, kasutades särgi peal maksutahe sõnastust ja selleks nüüd kasutada ka riigitelevisiooni, kus te nädal tagasi pealtnägija saates näitasite ühte autot, mille roolis te olite ja see juba ajakirjandus käis läbi, et nimetatud sõidukil ei olnud kehtivad tehnoülevaatust. Noh, ülevaatused sõitsite muru peal, põllu peal, kus iganes, aga ma hakkasin nagu kaugemale vaatama ja seal on kirja tehnoülevaatuse vajalikkusest ütleb Transpordiamet, et tehnoseisundi kontrollimise eesmärk on sõiduki liiklusele ohutu ja loodushoidliku tehnoseisundi tagamine. Nüüd poolest aastat pole masinal ülevaatust, mis võib tähendada seda, et ta ei ole loodushoidlik, mis võivad esineda lekked, võivad esineda tilkumised. Ja on olemas ka põllumeeste puhul selline analoog, et aastaid tagasi keskkonnaamet alustas menetlust, kui põllumehed viisid oma sõidukeid põllule hanede heidutuseks, et peletada hanesid, teha mitte laskusid, mitte letaalselt seda ja nende kohta alustati menetlust. Nüüd ma küsiksingi teilt, et millist eeskuju annab minister isiklikult selle mootorsõiduki maksu osas, kui ta käitub mitte seaduslikult asudes autorooli, mis on tehnoülevaatuse mitte läbinud, seades ohtu nii iseenda kui ka kaassõitja tervise. Aitäh! Aitäh! Kena, et te minu tervise pärast muretsed, aga kinnitan, et sellepärast ei ole vaja absoluutselt muretseda, et alustaks siis sealt algusest, et mootorsõiduki maksu eestkõnele ja tõsi, valitsuses oleme mootorsõiduki maksu kehtestamises me kokku leppinud. See on selleks, et eeskätt keskkonnamaks ja teisalt see, et riigieelarvesse siis täiendavaid vahendeid tuua, et vähendada siis autostumist linnades, liikuda säästvam liikuse poole, ja et me kasutaks keskkonnasõbralikumaid autosid ja muu hulgas, et võidelda siis nii-öelda romustumise vastu ja romud on need, mis seisavad meil mõnes taluhoovis, põllul, kortermajade parklas ja mis reaalselt keskkonda kahjustavad. Ja ma olen näinud, et see on väga suur probleem ja juba mootorsõidukimaksu debatt on meid sinna poole viinud, et neid romusid on vähemaks jäänud. Nüüd pealtnägija tõesti pöördus minu poole, et rääkida mootorsõidukimaksust, rääkida vanasõidukitest ja kuna ka mina olen hobiauto omanik, siis hea meelega ma olin nõus oma hobiautot neile näitama ja ka väikse tiiru põllu peale tegema, teatades neile ka ette, et tõesti, kuna alles on kevad, siis kui on võimalik aega mul olnud, vaatan auto üle, viin alati siis ülevaatusele, teen ära kindlustuse ja kindlasti ei sõida autoga ringi, millel ei ole kindlustust või
ülevaatust siis kuskil teedel. Muu hulgas on lubatud autoga sõita ülevaatuspunkti, kui tal ei ole kindlustust, ja muu hulgas tuleb ka siis nii-öelda veenduda selles, et vanal hobisõidukil on kõik korras, et siin ülevaatuspunkti minna. Võin kinnitada, et enne pealtnägijaga kohtumist veel valasin ja vaatasin üle piduri eeliseisu, ehk et pidurite pärast ei pea keegi muretsema. Auto oli turvaline, minuga oli kõik korras ja reporteriga, keda ma enne ka informeerisin, oli kõik korras. Avalikel teedel ei ole selle autoga liikunud, mitte kedagi ohtu seadnud, seadust ka rikkunud ei ole. Ja ajakirjandus, mida te nimetasite, kes sest kirjutus, oli tõesti uued uudised, kas see on ajakirjandus, ma arvan, et mitte, aga küll ma tunnustan pealtnägija saadet. Me saime näha väga palju nii-öelda peidus olevaid aardeid, neid kauneid vanasõidukeid, mis meil omanikel garaasides on, millega ringi sõidetakse. Minu tunnustus kõigile vanasõiduki omanikele, ja mul on hea meel, et sellist väärtust oli võimalik ühes Eesti vaadatamas saates näidata ja inimestel nautida. Aitäh! Vastus oli kätte põhjalik, aga Arvo Aller, täpsustav küsimus, palun. Aitäh! Ega põhjalikkuse üle saame ainult meie otsustada, et see oli eesistuja arvamus, ja mulle jääb nagu selles suhtes teispidi mulje, et kui te ütlete, et ülevaatuste võib sõita ülevaatuspunkti, et ma ei usu, et te poolest aastat sinna olete sõitnud, et ülevaatust mitte teha ja avalikust registrist on see näha, aga noh, see selleks, et juus oli siis põhjendatud ja riigitelevisioon võttis selle omaks, ja mis on osadele lubatud, see on teistele karistuseks. Aga see selleks. Läheme edasi, et selle automaksuga on meil siin varsti juba pooltes kuud on Riigikogus menetluses ja muudatsus ettepanekud istuvad komissionides ja arutelu on vastavalt võimalustele toimunud. Et eeldatavalt selle tagat seisab, et Euroopa ei ole annud heakskiidu meie mootorsõiduki maksu nagu sellisele dimensioonile või ütleme registreerimistasud osas, et ka käitutakse ebavõrdselt Eesti siseselt ja Euroopa Liidu siseselt. Et oskate natuke avada, kui kaugel on see vastus Euroopa Liidust, et millal me saaksime jätkata mootorsõiduki maksu arutelusid siin Riigikogus, ja millal siis on oodata selle vastuse saamist Euroopa Liidust? Aitäh! Aitäh! See on muidugi huvitav, et te soovite seda arutelu siin Riigikogus ja tunnete huvi, et kui kiiresti me saame mootorsõiduki maksu eelnõuga edasi liikuda, et seni on minu teada EKRE olnud Riigikogus obstruktsiooni eestvedaja, ja kui mälu nüüd alt ei vea, siis tegite ka mootorsõiduki maksule sadu sisutuid muudatus ettepanekuid, et seda protsessi takistada, et mitte arutada neid sisulisi küsimusi, kas praegune eelnõu vajaks sisulist remonti, parandust, kuidas saaks seda Eesti inimeste ettevõtjate jaoks paremaks või mitte, vaid eesmärk oli lihtsalt takistada ja teha sisutud ettepanekuid. Aga see on teie käekiri juba viimase aasta olnud, eesmärk on Riigikogu tööd seisma panna, mitte sisulist debatti pidada, see on teie valik. Nüüd tulles Euroopa Komissioni arvamuse juurde, siis see arvamus jõudis meieni nüüd kas eelmisel või üleelmisel nädalal, ma arvan, oli see. Ja oleme siis sellega kursis ja siis rahandusministeerium praegu ka analüüsib, et võimalike samme, kuidas edasi minna. Koostöös tuleb siin teha siis ka rahanduskomissioni ja Riigikoguga, sest et eelnõu Riigikogu menetluses on. Nüüd milles on see probleem või küsimus, et probleem on siis registreerimistasus, et kui me tulime ka seaduse väljatöötamiskavatsusega välja eelmise aasta augustis, siis oli registreerimistasu nii neil autodele, mis siis esmakordselt Eesti registrisse jõuavad väljast poolt, kui ka siis Eestis olevatele autodele, et kui mootorsõiduki maks jõustub, siis esmasel omaniku vahetusel tuleks maksta see tasu tagasiside põhjal
võtsime me Eesti autodelt selle ära, sest et tagasiside oli, et see oleks liiga koormav Eesti inimeste jaoks. Ja see oht oli meile sellest ajast peale teada, et Euroopa ühtse turu vaates me kohtleme siis neid autosid, mis on Eestis ja neid, mis Eestisse tulevad erinevalt. Ja võtsimegi selle nii-öelda teadmiseks, et kui me eelnõu lõplikult valmis saame, saadame Euroopa komissionile, saame selle suunise. Noh, tuli vastus, mida me juba tolle hetkel eeldasime ja nüüd ongi meil siis arutelu koht, kuidas edasi, kas siis ikkagi tuua ka Eesti autodele, kui neil on esman omanik vahetus, see registreerimistasu tagasi, et ühekordselt siis tuleks seda maksta pärast seda, kui mootorsikamaks on jõustunud ja kui omaniku Eestis auto vahetab ja loomulikult, kui seda teha, siis ilmselt peame vaatama ka üle need tasu määrad ehk neid allapoole tooma. Aitäh. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Aitäh, austatud minister. Noh, tegelikult Keskerakonna fraktsioon hoiatas juba kuu aega tagasi, et on viimane hetk automaksu eelnõu tagasi võtta, sest muidu olen päris piinlikus olukorras, et kui tuleb Euroopa komisjonilt vastus kinnitusega, et see läheb Euroopa Liidu õigusega vastuollu. Meil oli tellitud õiguslik analüüs, me esitasime selle ka peaministril koos arupärimisega, kõik vastuollud nii Euroopa Liidu õiguse kui põhiseadusega olid välja toodud. Ja vaatamata meie hoiatusele täna me selles piinlikus olukorras oleme, et nagu ka praegu kinnitasite, Euroopa komisjonilt see kinnitus on ka tulnud, see automaks on diskrimineeriv. Ja ametnikud ja valitsus olid sellest probleemist juba teadlikult pea aasta otsa, vaatamata sellele liiguti selle eelnõuga edasi, toodi see lõpuks ka Riigikokku. Ja nüüd ma isegi loen meediast, et isegi plaanite minna Euroopa komisjoniga vaidlema, sest noh, tegelikult teil ei ole mingit soovi registreerimistasu nõudest loobuda, et võib-olla te veel panete selle registreerimistasu nõude kõigile. Et vähe sellest, et raisati maksumaksja raha praak eelnõu ettevalmistamisele, nüüd te soovite veel seda maksumaksja raha raisata Euroopa komisjoniga vaidlemise peale. Aga võin ennetavalt öelda, et mis on oodata, kui sellise eelnõuga edasi minnakse. Kus see võetakse samal kujul vastu, esiteks riigi vastu hakatakse esitama kahjuhüvitamise nõudeid. Ja riik hakkab kohtu otsuste alusel ebaõiglaselt kogutud maksud tagasi maksma ja veel hakkab peale maksma ka intressi, mis saab olema pea 22% aastas. Ja niimoodi valitsus ise tekitab eelarvesse kulusid juurde oma ebakompetentse juhtimistiiliga. Ja muidugi teine vastuolu, mis siiamaani üleval on ka vastuolu põhiseadusega, sest te ei soovi ette näha erisusi ei puuetega inimestele ka lasterikastele peredele. Ja minu küsimus, et mitu töötundi ja maksumaksja raha kulus selle automaksu praak eelnõu ettevalmistamiseks, arvestadaseks see praak eelnõu enda eesmärk on ju ka maksumaksja raha kogumine. Aitäh. Aitäh. See on nüüd väga huvitav lähtekoht Keskerakonna poolt, kes jällegi minu mõelest eelmisel kevadel nõudis Riigikogus avatud debatti asjade läbi arutamist, ära kuulamist ja nii edasi. Et juba sel hetkel mul oli kahtlus, et see ei pruugi olla siiras soov, vaadates Keskerakonna varasemat nii-öelda rapsimist seal 2016 erinevate maksumuudatustega, kus Riigikogus juba teisel lugemisel oleval eelnõule lihtsalt liideti üle 10 muudatuse otsa, ilma kellegilt midagi küsimata, ilma kedagi kaasamata, ilma ühegi mõju analüüsita, rulliti see otsus lihtsalt Riigikogust läbi. Ja nüüd oma sõnadega kinnitate, et see, kui valitsus või minister siis viib läbi sellist kaasavat seaduse loomet, töötab välja VTK, kuulab arvamust, nagu ma enne vastasin, et ka VTK tagasside tulemusel Eesti autodelt see registreerimistasu sai siis maha võetud, siis me teeme eelnõu, toome selle välja, kuulame jälle avaliku arvamust, toome selle kenasti Riigikokku, Riigikogus toimub kaasamine, muudatusettepaekute kuulamine, nii palju kui need sisulisi seal oli ja siis veel on võimalus kaaluda, et ehk seal eelnõus midagi muuta, ehk seda paremaks teha, siis on see maksumaks ja raha raiskamine. Ma ei ole sellega absoluutselt nõus. See ongi see seaduse loome, kuidas me peaksime Eesti Vabariigis oma seadusi looma. Ehk et me ütleme, et meil on selline kavatsus, meil on selline plaan, muulgas vahemärkusena. Keskerakond on olnud
kunagi väga tugev mootorsõiduk või automaksu toetaja. Jüri Ratase tsitaate mul siin kohe võtta ei ole, aga need on kõik kõlanud, kus automaks tuleb teha, see on keskkonnale vajalik, see on riigi rahale vajalik. Tõsi, siis sai jõud otsa, jäi see tegemata, aga see kõik on Keskerakonnal plaanides ja soovides olnud, aga tulles nüüd tagasi jah, selle seadusloome juurde, et siis mina väga tugevalt toetan seda, et me informeerime Eesti ühiskonda, mida me plaanime teha, teeme VTK, kirjeldame, miks me seda teeme, kellele me seda teeme, millised on need mõjud, selle põhjal töötame välja põhjaliku eelnõu ja reaalselt ja sisuliselt arutame seda siis erinevate ühiskonnagruppidega ja ka arvestame ettepanekuid, et siin on ka hea näide tuua puuetega inimeste kohta, kellel te viitasite, et justkui mingit erisust pole. Ei, puuetega inimestega on sotsiaalkaitseminister teinud tõsist tööd automaks, mootorsõidukimaksu vaates ja üle 8 miljoni euro läheb toetusi neile selleks, et need mõjusid leevendada, mitte ainult autoostuks või sõitmiseks, vaid üldse liikuvuseks, et erivajadusega inimesed saaksid liikuma kodunt välja ja tööle. Aitäh! Head kolleegid, kuna ma juhatan ilmselgelt soovin keskenduda küsimustele, nende vastustele, siis ma nende protseduuriliste küsimuste debatti ei tahaks avada. Küll aga ma mõistan tegelikult vähemalt juhatajana jällegi isiklikult Arvo Alleri soovi võib-olla midagi öelda, aga ma pigem võtaks selle enda peale, et lugupeetud rahandusminister, et Arvo Alleri täpsustav küsimus oli igati sisukas ja väga neutraalne. Mis tõttu palve on edaspidi keskenduda vähemalt sarnaste küsimuste juures ikkagi konkreetselt sellele küsimusele vastamisele. Antud juhul võib-olla need viited sellele, mida keegi oli siin varem arvanud või mitte, ei olnud nagu asjakohased. Nii et lihtsalt palve, kuna tõepoolest Arvo Alleri küsimus oli igati neutraalne, nii et püüame seda joont vastastikku hoida. Aga nüüd, head kolleegid, oleme selle küsimuse menetlemise lõpetanud ja lähme järgmise küsimuse juurde, see on auväärt peaminister Kaja Kallasele ja selle küsimuse esitaja Aleksei Jevgrafov, palun. Aitäh, austatud Riigikogu juhataja, mitte juhataja, istungi juhataja ja austatud peaministerid. Lõimumisuuringu tulemused näitasid, et lojaalsus Eesti riigile ei ole enamasti seotud kodakondsusega. Samuti selgus uuringust, et Vene kodakondsuse ja Eesti kodakondsusega muust rahvusest elanike seas ei ole meelsuse osas suurt vahet. Sotsiaaltadlane Marju Lauristin kinnitas uuringule viidates, et välja toodud numbrid ei teist. Üks hetk, mikrofon on ära kaot, nüüd tuli tagasi. Ja. Vahepeal mikrofonil väljas üks hetk. Olsan uuesti siis. Austatud peaminister. Kordan siis. Lõimumisuuringu tulemused näitasid, et lojaalsus Eesti riigile ei ole enamasti seotud kodakondsusega. Samuti selgus uuringust, et Vene kodakondsuse ja Eesti kodakondsusega muust rahvusest elanike seas ei ole meelsuse osas suurt vahet. Sotsiaaltadlane Marju Lauristin kinnitas uuringule viidates, et välja toodud numbrid ei teista seost Venema kodakondsuse ja Venema lojaalsuse vahel. See tähendab, et teie varasamatel argumentidel Venema mõjude kohta ei olnud alust. Teie koalitsioonipartnerid sotsiaaldemokraadid peavad samuti mitme 10 000 Eesti püsielaniku valimisõiguse äravõtmist ebamõistlikuks ja lühinägelikuks sammuks. Tuletan meelde, et ka õiguskantsler korduvalt rõhutanud, et antud elanikkonna gruppi valimisõiguse äravõtmine on põhiseadus vastane ja juhul, kui selline katse vastu võitakse, pöördub ta Riigikohtusse. See osas sellega küsimus. Millised on teie kaalukad argumendid selle kasuks, et võtta ära valimisõigus kohalikil valimistel enam kui 70 000 Eesti püsielanikult? Aitäh. Aitäh. Seoses sellega, et meie naaber Venemaa peab täiemahulist sõda oma teise naabri Ukraina vastu, on ka arusaadavalt Eesti inimestel hirmud sellega seoses, et mida see kõik meie jaoks tähendab.
Nüüd igal kodanikul on oma riigi ees lojaalsuskohustus ja sellega seoses ongi Eesti inimestel hirmud, mis puudutavad seda, et need inimesed, kes siin elavad, Vene kodanikud, nad tegelikult peavad olema Venema konstitutsioonist lähtuvalt lojaalsed Vene riigile ja kui Vene riik ütleb, et me mobiliseerime teid, teil on kohustus nii-öelda relv haarata nende vastu, keda siis Venema juhid ütlevad, et siis need inimesed on tegelikult siin ja valmis seda tegema. Need on need hirmud, mis Eesti inimestel seoses sellega on. Neid ei oleks olnud sellisel kujul, kui seda sõda ei oleks. Täiemahulis sõda Venema poolt Ukraina vastu, mis praegu käib. Ja eks see sõda on avanud nii-öelda väga palju haavasid, mis meie ühiskonnas tulenevalt ajaloost on. Kuivõrd meie oleme täpselt samamoodi kannatanud Venema agressiooni, Venema okupatsiooni all. Nüüd meil on olnud koalitsioonis selline kokkulepe, et me töötame koos riigiõiguse ekspertidega välja õigusliku raamistiku selle jaoks, et põhiseadust muutma selle jaoks ei peaks. Selline raamistik on välja töötatud Justiitsministeeriumis, aga ja erinevad õiguseksperdid on siin väga erinevatel arvamustel. Täpselt nii, nagu te ise ütlete, ühelt poolt on juhtivad õigusteadlased, kes on öelnud, et selliselt saab, teiselt poolt on juhtivad õigusteadlased, kes ütlevad, et selliselt ei saa. Seal hulgas on öelnud ka president, et ta ei kuuluta seda välja ja on öelnud ka siis õiguskantsler, et ta ei kuuluta seda välja. Nüüd siin on arutelud Riigikogu saalis ja noh, põhiseadust muutes on ka võimalik seda teha, et tõesti põhiseadust muutes saab teha seda kas siis vastavalt põhiseadusele Riigikogu poolt kiire loomulisena, siis on vajalik suurem häälteenamus või siis kahel järjestikusel koosseisul, kui selle jaoks on poliitiline tahe. Nüüd koalitsioonis tõesti, nagu te ka ise ütlesite, meil on siin eriarvamused ja üldiselt koalitsiooni vastu ei ole mõistlik minna, seepärast esiteks tuleb ikkagi otsida kokkuleppeid koalitsiooni seest, aga ma saan aru, mulle aeg läbi, aitäh. Aitäh, aga teil on õige päev võimalus jätkata. Aleksei Jevgrafov, täpsustav küsimus, palun. Austatud peaminister, teie seisukoht on selge ja arusaadav. Kuid paljud siin elavad Venema kodanikud lihtsalt ei saa loobuda Venema kodakondsusest. Toon konkreetse näite. Minu poole pöördus inimene, kes rääkis oma murest. Registreerumine vastuvõtule Venema saatkonda on võimatu. Elektrooniline süsteem ei võimalda seda, telefonile keegi ei vasta. Ta kirjutas siis Vilniuse saatkonda ja teda registreeriti seal vastuvõtule. Kuid hiljem teatati talle, et kuna ta elab teises riigis, siis teda vastuvõtta ei saa. Tekib nõja ring. Inimesed soovivad loobuda Venema kodakondsusest ja on valmis tegema kõik endast oleneva, näiteks sõitma peaaegu 1200 kilometrit sinna tagasi, et esitada taotlus kodakondsusest loobumiseks. See pole inimeste süü, et neile teadlikult ei lasta loobuda kodakondsusest. Paljud neist on sündinud ja kasvanud Eestis. Nad ei oma teist kodumaad. Nad on sadus kuulikad, maksavad makse, nad ei toeta Venema poliitilist režiimi. Ja nagu hilitine lõimumisring tõestas, nad on riigile lojaalsed. Teie erakond soovib võtta kohalike valimiste valimisõiguse nendelt inimestel. Kas Eesti kodakondsuse puudumine tähendab teie jaoks automaatselt seda, et isik ei ole riigile lojaalne? Mida peaksid tegema Eesti püsielanikud, kes soovivad, kuid ei saa loobuda Venema kodakondsusest ja see tõttu ei saa taotleda Eesti kodakondsust? Aitäh! Ja aitäh, see on tõepoolest probleem, et sellised kirju tuleb täpselt nii, nagu ta kirjeldategi, et inimene on teinud ära eksamid ja tahab loobuda Vene kodakondsusest, aga see on tehtud lihtsalt niivõrd keeruliseks. Et ühelt poolt Eesti riik ütleb ka, et Venemaale sõitmine on sügavalt ebasoovitav, noh, aga selle jaoks, et minna neid pabereid ajada ja isegi ma tean vähemalt ühte juhtu, kus inimene lausa käib
käis Venemaal ja ikka ei saanud oma kodakondsusest lahti, et selleks, et Eesti kodakondsust saada. Nüüd tõsi on ka see, mis te ütlete, et see lõimumisuuring ütles seda, et 83% venekeelsestest eestimaalastest on tugeva riigiidentiteediga ja see riigiidentiteet on siis Eesti, et nad seovad emotsionaalselt on Eestiga seotud ja samamoodi see lõimumisuuring ütles, nagu te õigesti osundate, seda, et ei ole riigile lojaalsuses tegelikult seost kodakondsuse vahel ja mõnes mõttes seda väidet tõestab ka viimased Riigikogu valimised, et Riigikogu valimistel teatavasti saavad hääletada ainult Eesti Vabariigi kodanikud ja ometi noh, üks mitte väga eestimeelne jõud siis sai ikkagi väga, väga palju hääli ja need olid Eesti kodanikud, kes hääletasid sellise jõu poolt. Nüüd, eks see küsimus on see, et kui sellised käigud ette võtta, siis noh, esiteks need tuleb viia lõpuni, et ei saa seda protsessi siis jätta pooleli ja teiseks on siis see, et noh, mida see siis endaga ikkagi ka kaasa toob, et kui meil on enamus venekeelsetest inimestest on pigem Eestiga, siis kas me sellise käiguga ei lükka neid tegelikult kuidagi ära Eestist, et kindlasti need on asjad, mida tuleb kõik läbi arutada ja noh, et kas selliseid riske siis on vajalik võtta. Nüüd teiselt poolt need argumendid on jah, just need, et inimesed, kes on Vene kodanikud, kes saavad valida Putinit siis või noh, ma ei tea, valimine on võibolla vale öelda, aga saavad osaleda selles spetsiaalsel nimetamisoperatsioonil ja toetada Putinit, siis et nemad on ka need samad, kes saavad valida kohalike omavalitsusi ja läbi kohalike omavalitsusti valitakse ka presidenti. Et see on see argument, mis vastu tuleb. Et noh, ma arvan, et see on hea, et me seda debatti peame. See debatt peab olema tõesti tasakaalustatud ja kui on siis tunne siin Riigikogus, et need argumentid kaaluvad üles, et seda põhiseadus siiski muutma minna, siis see on Riigikogu otsus. Aitäh. Ja lisaküsimus, Mart Maastik, palun. Suur tänu, härra eesistuja, lugupeetud peaminister. Lauri Läänemets oma hiljutises intervjuus Eesti Rahvusringhäälingule mainis, et Vene ja Valgevene kodanikelt valimisõigus ära võtmine võib olla julgeoleku risk Eestile. Ja Isamaa fraktsioon kohtus vahepeal siis kaitsepolitsei peadirektoriga, ja saime seal teada, et siseministeerium on esitanud siis selle julgeoleku riskide hindamise analüüsi kaitsepolitseilt. Ja kui me küsisime, et kas me saame seda näha, siis lubati uurida asja, siia ei ole saanud. Kas teie olete seda julgeoleku riski saanud näha ja kui te olete saanud seda näha, siis kumb on suurem risk? Kas siis Valgevene ja Vene kodanikud, kes saavad valida nende kodakondsusest sõltuvalt oma presidente, ja nagu te mainisite ka siis kaudselt Eesti presidenti või on julgeoleku risk see, kui neilt võtta hääleõigus ära? Aitäh. Aitäh. No teie fraktsiooni esimees Helir-Valdor Seeder on ka seda uuringut näinud. Vähemalt eelmisel infotunnil siin ta selle kohta küsis ja sellele konkreetselt ka vihjas, nii et kindlasti on võimalik, et ka see aruanne tehakse teistele kättesaadavaks. Aga seda, mida Lauri Läänemets on öelnud või ei ole öelnud, et seda peate ikka tema käest küsima, aga noh, selge on see, et kõik ohud, noh, mida me saame hinnata, on ühed ohud, mis on hetkel olemas, teised ohud või riskid, mis tekivad, mis on tulevikus, see on kõik hüpoteetiline, see on niimoodi majandusprognoosidega ja on kõikide teiste prognoosidega ka, et mis ikkagi hakkab juhtuma, kuidas ühiskond hakkab siis sellele reageerima, käituma ja mis see tagajärg on, et selle kohta noh, ju mingit sellist põhjapidevat uuringut ei ole. Et jah, see, et kodanikud, mitte kodanikud siis ei saa
ei saa valida, see kindlasti omab mingit mõju, aga nagu ma juba ütlesin, Riigikogu valimistel said valida ainult Eesti Vabariigi kodanikud ja ikkagi näiteks Ida-Virumaal minu mäletamist mööda 2/3 häältest sai koos siis erakond, kes on täiesti Eesti vastane. Küsimus nüüd sellest, et kui me lähme nendelt inimestelt, kes on tegelikult väga tugeva riigi identiteediga, noh, ma mõtlen need 83% inimesi, võib-olla noh, paljud neist on kodanikud, me lähme siis tegema sellist käiku, siis me võime saada ka inimesed, kes olid tugevalt Eesti seljadaga nagu meie vastu öeldes, et see on nüüd see, mis nagu, noh, et öösõnaga, et meid nii-öelda kiusatakse, et seda ka ei ole ju tegelikult vaja. Et, ja vastates veel võib-olla, kuna ennem jäi see poolikuks härra Jevgrafovi küsimusele, et noh, me uurime, mis on need võimalused tegelikult ikkagi, et kas on võimalik mingit sellist süsteemi luua, et inimesed saaksid kuidagi deklareerida ja näidata siis neid tahteavaldusi, et nad sellest kodakondsusest loobuvad, et noh, tõesti, see tegelikult on järjest suurem probleem, et inimesed tahavad Eesti kodanikud olla, nad tahavad Eestile lojaalsed olla, või noh, ongi lojaalsed, aga nad ei saa sellest Vene kodakondsusest lahti ja seetõttu neil on justkui nagu märk otsa ees. Aitäh. Suur tänu, auväärt peaminister, lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja lähme neljanda küsimuse juurde. Neljas küsimus on majandus- ja infotehnoloogia minister Tiit Riisalole ja selle küsimuse esitab hea kolleeg Tõnis Lukas. Palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud minister, oleme sellel teemal ennegi rääkinud ka eile, et rahvastikutrendid Eestis on negatiivsed ja sellest tulenevad tulevikus mitmed hädad. Üks nendest on mingites sektorites tööjõupuudus või vähemalt kirjeldatud tööjõupuudus nende enda sektorite poolt. Ja selle valitsuse ministritest kaks tükki on kenasti öelnud, et lahendus rahvastiku vähesusele on sisseränne. No, räägitakse kontrollitud sisserändest, aga ma saan siis aru, et kõik ettepanekud, mis tulevad ka teie poolt, on seotud sellega, et meil on tööjõudu mingitesse sektoritesse vaja. Te tahate tõsta sisserände piirarvu, mis seni on olnud aastakümneid meil normatiivselt nii-öelda ühel alusel, te tahate siia seda kahekordistada, enne oli juttu lausa 3-4-kordistada, aga jätate ütlemata, et tegelikult meil on praegu sellest piirarvust 13 võimalikku erandit, kuidas sellest kõrvale minna. Selle alla ei käi IT-ettevõtted, ei käi IDU-ettevõtted, ei käi kasvuettevõtted, seal on mitu pügalat veel, perekondi saab järgi tuua ja edasi, nii et tegelikult sellest piirarvust me, noh, lähtudes, see on puumunadega petmine. Tegelikult on need sissevoolu võimalused palju suuremad. Rääksite, et käisite Kuressaare elektroonikatööstuses ja seal öeldi, 4 elektroonikainseneri vaja kohe võtta, et kust neid saada. Meil on ka säte, et erandi alla kuuluvad, see tähendab, saab sisse tuua neid, kellele palka makstakse 1,5-kordselt Eesti keskmisega võrreldes. Statistika ameti järgi on elektroonikainseneride palk praegu juba 1,5 korda, keskmine palk, 1,5 korda Eesti keskmisest. Nii et kas need mured ei ole lahendatavad piirarvu tõstmisega? Kas te siis tahate tuua odavat tööjõudu siia sisse veel rohkem kui praegu on? Ja tänan küsimusest ja igati põhjendatud arutelu, et eks me peamegi jõudma ühtsele arusaamale, et see, mida me teha tahame, oleks arusaadav ja tegelikult toetaks Eesti majandust. Aga esmalt tahaks ära öelda, et jah, see formaat kahjuks siin pikka analüütikat ei toeta, aga nagu ka lubasin eile, ei ole jõudnud veel teha, et neid andmeid ei ole piltlikult öeldes imetud välja pastakast, vaid see baseerub siis need kutsekoja oskaraportitel ja loomulikult tihedal suhtlusel tööandjatega ja hea meelega edastan need numbrilised analüüsid. Mida me siis tõepoolest sellega adresseerime, enne kõike tahaks sellest rääkida, ja see tööjõupuudus on väga suur ka töötlevas tööstuses, et mis teadupärast on meil olnud üsna suure löögi all siin viimastel aastatel ja ma usun, et meie ühine mure on just nende esseista. Ja
peab siin minema natuke tehnilise detaili, et seda selgitada, kuidas me siis plaanime seda teha ja kuidas see just töötlevat tööstust adresseeriks. Siis ei taha ju keegi, ei ettevõtjad ega antud juhul valitsus või need ministeeriumid, kes seotud on, avada lihtsalt anda blanko vekslit, et tooge inimesi. Et meie ettepanek on siis järgmine, mis on siis praegu aruteluks tegevusalade valik, kellele see muutuv osa üldse rakendub, lähtub kolmest kriteeriumist. Siis nimetud oska prognoositud tööjõupuudusest, erialade lõikes, ekspordi osatähtsusest selles valdkonnas ja tegevusala palgast ja sellest, kuidas see panustab siis võimaliku lisandväärtuse loomisesse. Ja praegu see nii-öelda mudeli põhjalt, mis me aruteluks välja pakume, koosneb see 11 erialast ja anda siis ülevaade, et mis siis meie arusaama järgi praegu selles nii-öelda muutuvasasse mahuks, oleks siis metallitööstus 30-40%, elektroonika ja elektriseadmete tootmine, masinate ja seadmete tootmine ja energeetika, ja energeetikaseadmete remont iga üks umbes 10% ja mäetööstus, paberitootmine, keemetööstus, ehitusmaterjalide tootmine ja mootorsõidukide tootmine 5% kokku. See tähendab, et 95% sellest nii-öelda muutuvasa kvoodist läheks just töötlevale tööstusele. Tõnis Lukas, täpsustav küsimus, palun. Aitäh selle vastuse eest. Aga massiline sisseränne toob ühiskonnale tulevikus ka mitmesuguseid harali probleeme, millega on silmitsi Rootsi, teised riigid veel, Saksamaa, ja need probleemid ulatuvad tõepoolest kõigisse valdkondadesse julgeolekuni välja. Need me peame olema ikkagi väga ettevaatlikud nende probleemide tekitamisel. Kui te kõnelete Oska raportist, ma olen Oska raportiga päris hästi tuttav, olen ka suurt kutsehariduskeskust juhtinud ja olen tuttav ka Statistikaameti uuemate andmetega, mille võtsin välja, kus on palgad ja pasoonid mingites sektorites. Võin siis öelda, et jah, et kui me räägime tippspetsialistidest, keda on vaja, millest on ka räägitud, siis need lähevad nendes sektorites, kõik juba praegu on see keskmine palk orienteeruvalt 1,5, aga noh, see tähendab, kui keskmine palk meie keskmisega võrreldes, see tähendab, kui keskmine palk on 1,5, siis tegelikult makstakse suurel osale ka rohkem ja need lähevad praegu juba koodi eest alt välja. Need sektorid ja ütleme tehnikud, mehaanikud ja millest te räägite, siis on tõesti natuke madalavad, saavad üle meie keskmise palga, aga mitte palju, keskmiselt jällegi on neid, kes saab palju rohkem ka. Ja siin on üks probleem, kui siin räägitakse metallitööstusest, ka sellega kursis jah, seal on palju probleeme, need noori õpib meil vähe, aga kunagi kui PLRT üle 20 aasta tagasi spondeeris mitmeid Eesti erakondi, siis hakkasid kõik rääkima, et oi-oi, keevitajad on vähe. Aga teate, nendes sektorites on probleem selles, et meil on ette valmistavad ka kutseharidus neid päris palju, aga nad töötavad Soomes ja Rootsis, kuna meil ei maksta piisavalt palka. Kui maksta natukene suuremat palka, siis lähevad ka need sektorid tegelikult selle 1,5 ja kvoodi alt välja. Nii et mõelge need asjad läbi ja siis ei pea odavad tööjõudusi ja sisse tassima ja massilise sisserände tekitamiseks. Jaa, ma siin täpsustaks eelmises küsimuses vastamata, et tõepoolest ei ole plaanis esiteks massiliselt, kui me räägime sellest kvoodist, eks ole, siis see muutuv osa on ju majanduse sellises nii-öelda stabiilses seisus 0,1% ehk 1300 inimest ja kui majandus puumib, siis teine 0,1% ehk 2600 inimest, et seda massiliseks nimetada, ma arvan, ei ole põhjust. Siis nüüd tõepoolest ei ole ka eesmärk see, et neid tööjõukulusid nagu siis või Eesti inimestele makstavad palka nagu vähendada, et see keskmise palga nõue jääb sinna alles. Et
ja loomulikult ei planeerita seda siis igikestvana. Et meil on praegu keeruline olukord majanduses, eriti tööstuses, mis tähendab seda, et ettevõtted otsivad endale uusi turge, uusi konkurentsieeliseid, peavad investeerima turundusse, sellesse töösse, peavad otsima uusi ärimudeleid ja uusi tooteid, et see kõik on lisakulu. Ja loomulikult on seal surve ka palgale, et headel aegadel tõenäoliselt saaks seda paremini maksta. Aga jah, nendest eranditest rääkides, et jällegi, et ei ole me seda ise välja mõelnud, vaid see on sama tagasiside nendelt sektoritelt, et need erandid, mis meil on, tippspetsialistid, siis 1,5 korda Eesti keskmist brutupalka, iduettevõtete töötajad, kasvuettevõtete töötajad, teadlased õppejõud, IKT eriala töötajad ja iduettevõtetese värvamiseks või iduettevõtete töötajad, et see on teeninud Eesti majandust päris hästi, aga paraku see on toonud siia nii-öelda investeeringuid, see on toonud kasumit, see on toonud tööjõumakse, mida me kõik teame, milleks see kasulik on. Ja paraku ei ole see jah, praegu Eesti töötlevale tööstusele nagu seda leevendust annud, mis nad otsivad. Et see on see, mida me tahame teha. Ja teiselt poolt loomulikult on see siseturvalisuse aspektid. Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi ei saagi seda üksi teha. Me teemegi seda koostöös siseministeeriumiga, kes seirab siis seda poolt, et sellest ei tekiks siseturvalisuse probleeme. Loomulikult teeme ka koostööd haridusministeeriumiga selleks, et veel kord nii-öelda kohendada seda selles muutuvas majanduses koolitustellimusi ja seda, mida ka seal hulgas töötukassa rahastab. Et tõepoolest inimesed saaksid nagu õiged oskused. Et kõik need protsessid käivad paralleelselt ja siis ühel hetkel me loodetavasti jõuamegi sinna, et meil pole vaja, Eesti ettevõttel pole vaja väljaspoolt tööjõudu sisse tuua. Lõppkokkuvõttes on eesmärk jah see. Aitäh. Ja lisaküsimus Mart Maastik, palun. Suur tänu, härra eesist, lugupeetud minister. Ma ei saanud ikkagi oma kolleegi küsimusele vastust, et ma ikka jätkan sama koha pealt, et kui te väidate, et 0,1% siis Eesti rahvastikust oleks vaja juurde siis seda kvooti tõsta, eks see on see 1300 inimest umbes arvestuslikult. Kuna meil on Eesti keskmise palgaga võimalik tuua spetsialiste, et millised on need ikka konkreetselt need tippspetsialistid, kes peaksid tulema siis sisuliselt madala palgaliseks tööjõuks siia. Need saab tulla ju ainult, meil on terve Euroopa Liidu tööturg on meil avatud, kaasartud ka Ameerika Ühendriikide tööturg. Ja rääkimata sellest, et meil on praegu juba pagulasi siin ligi 100 000, kellest on ja 56 000 vist töötud juba praegu. Et kes on need spetsialistid, kes siis seal kolmandatest riikidest tulevad selle madala töö peale, madala palgalise töö peale? Ma ei usu seda, et see oleks adekvaatne jutt. Keda nad peaksid asendama siis? 1500 eurot ei ole nii kõrge palk, et tippspetsialist tuleks sellega, alla selle tuleks tööle. Jaa, ma enda arvates vastasin sellele, et tõepoolest need kaasused, kus on vaja väga kõrge palgalisi inimesi, kui me räägime siin nii-öelda tõesti tippinseneridest ja teadlastest ja õppejõududest on võimalik erandi alusel seda teha, aga see ei rahulda Eesti töötleva tööstuse, kes otsib praegu oma uut, nii-öelda algusteks ole, ei ole neile hetkel jõukohane ja see lahendab nagu seda ülemist otsa sealt. Et ma soovitaks, ja see ei ole iroonia, et läbi astuda nendest ettevõtetest, kes selles valdkonnas toimetavad, ise olen nendes väga mitmetes käinud, puudu ei ole ju ainult tipptasemel inseneridest või teaduskraadiga töötajatest. Puudu on ka näiteks väga keerukate tööpinkide operaatoritest ja seal see palgatase ei ole 1,5% 1,5 kordne Eesti keskmine. Eesti keskmise palgaga jah, saaks inimesi palgata, aga seda võimalust praegu ei ole. Ja need osundatud suunad, eks ole Euroopa Liit, Jaapan, Ameerika, sealt ka seda laadi tööjõudu Eesti ettevõtjad ei saa. Aga veel kord, et pöördun selle küsimusega ka veel kord täiendavalt siis Eesti eriala liitude poole, kellega me regulaarselt suhtleme, palume siis saata teile nagu selline täpsustav nimekiri, et kes täpselt on need spetsialistid, keda nad praegu see süsteemi raames ei saa siia tuua ja milline võiks olla nende panus siis ettevõtete arengusse Eesti majandus.
Suur tänu, minister Tiit Riisalo, ja vabandan teie ees, kui te teisele küsimusele vastamist ma lõikasin teilt 30 sekundit ära. Mul tundus, et te olite lõpetanud, aga katsun järgmine kord olla tähelepanelikum. Aga head kolleegid, sellega lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja lähme järgmise küsimuse juurde. Järgmine küsimus on peaminister Kaja Kallasele ja selle esitab hea kolleeg Alar Laneman. Palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, austatud peaminister ja lugupeetud Pärnu rahvas rõdul. Mul on küsimus, mis on otseselt seotud meie riigi seisvate tõsiste ülesannetega ja nimelt selle vaatega, et kas need on nüüd ülesanded on olulisuse järjekorras ka kui asja läheb täitmiseks. Nimetame kõigepealt riigikaitse tugevdamist sõja läheneva ohu tingimustes, rohepööre oma otseste kulude kui ka ära jäävate tuludega, eelarve päästmine, taustal majanduslangus ja nii edasi. Eksistentsiaalseks probleemiks on antud loetelus tegelikult ainult esimene, see on lähenev sõjaoht. Hetke olukorda võib tegelikult kirjeldada sellise näitega, et kui pere on hõivatud oma uue kodu juures päikesepaneelide paigaldamisega ja näeb, et väravadaga on kirvega kurrikael, siis tõenäoliselt pere katkestab tegevuse, likvideerib selle ohu, kaasab korrakaitsjad ja siis jätkab pooleli jäänud tegevustega. Ja kui me vaatame meediapilti, siis see oht läheneb. Meil ei ole vahendeid, rahalise vahendeid, et osta mürske, väheneb abi ja aeglane on abi Ukrainale. Et selles olukorras peab küsima, et kas me ei peaks üle vaatama oma prioriteetide järjekorra, seades esimesele kohale kõige olulisemad. Kui rohepööre ja suured projektid ka eelarve tasakaal viibib mõne aja, ei juhtu midagi hullu, kui me jääme hätta riigikaitse ülesehitamisega, siis on oht meile kõigile. Aitäh. Aitäh. Ja julgeoleku tagamine ongi selle valitsuse absoluutne prioriteet. Sel põhjusel oleme me ka riigikaitsekulutused tõustnud üle 3% SKT-st. Oleme investeerinud nii küberjulgeolekusse, sisejulgeolekusse, ka elanikkonna kaitsesse, kuhu tegelikult raha ei ole pandud, küll on tehtud varasemalt plaane. Kahjuks jah, Eesti julgeoleku tagamine ei ole ainult mitte sõjaline julgeolek, vaid see on palju laiem. Ka energiajulgeolek on väga oluline element siin. Meil on olnud pikalt see jutt ja veel alles poolteist aastat tagasi oli meil energiakriis just sellel põhjusel, et meil olid energiahinnad liiga kõrged ja see tähendas seda, et tegelikult muud hinnad tõusid ka ja need sisendid on omavahel seotud, kuidas ettevõtetel läheb. Nüüd ka inimeste vaates energiahind on üks oluline kuluallikas ja seetõttu sellega tuleb tegeleda, et meil oleksid taskukohased hinnad, et meil oleks tegelikult rohkem ka energiatootmist üle Eesti, et see ei oleks kontsentreerunud kõik sinna Ida-Virumaale, kus teda rünnata sellist ühte suurt on palju lihtsam kui üle Eesti laiali laatutuna. Lisaks veel on oluline see, et ka energiaallikad oleksid erinevad, et mis teine teist täiendaksid. Vähe oluline ei ole ka need energia ühendused, mis meil on teiste riikidega selle kõrval, mida me ise oma energia tagamiseks teeme. Seetõttu, mis on veel oluline lisaks riigikaitsele, millest on nagu oluline aru saada, on see, et kuigi tõesti me peame valmistuma selliseks konventsionaalseks sõjaks, konventsionaalne sõda, mis käib Ukrainas, mida me igapäev näeme, siis samal ajal tegelikult Venemaa peab meie ühiskondade vastu ka sellist varjusõda nii-öelda. See toimub küberruumis, me näeme küberrünnakuid, mis on kordades suuremad, kui nad olid 2007. aastal. Need on suunatud Eestile selleks, et tekitada võimalikult palju kahju. See tähendab, et me peame küberjulgeolekusse ja Eesti digiriigi nii-öelda vundamentidesse investeerida
reageerima. See ei paista võib-olla nii välja arvatud, kui siis juhtuvad sellised asjad, mis inimesed otseselt nagu tunnetavad, aga see on vajalik selleks, et e-riik toimiks. Nüüd infosõda käib, lisaks Venemaa üritab uuristada ka meie demokraatlike ühiskondi nii-öelda valades kütust peale nendele tulekahjudele, mis meie ühiskondades on juba olemas ja inimeste toimetulek on üks selliseid, kus näiteks energiahinnad on omakorda väga oluline osa, nii et mina ei välistaks, me paraku peame tegelema erinevate elementidega selles kriisis ka. Aitäh. Täpsustav küsimus, Alar Laneman, palun. Suur tänu vastuse eest ja mul on hea meel, et te mainisite ka mitte sõjalisi aspekte ja see ongi üks valdkond, mis meil on jäänud nagu unarusse, et kui rahvakeele väljenduda, siis võibolla jah, peaks vaatama rohkem, kuidas võibolla tuuliku ja päikesepaneeli poisid puhkaksid jalga natukene ja varjendi ja piirivööndi rajajad annaksid oma tööle hoogu juurde, aga sellel prioriteetide küsimuse juures, selle juures on veel üks aspekt, mis minu arust on sama oluline. See on meie liitlaste suhtumine, vajab samamoodi minu arust natuke värskendamist. Ja miks ma küsin, on just teie käest, et tegelikult Eestil ja ka teil on ju isiklik hea kogemus, kuidas muuta seda lähenemist. Et see paradigma muutus NATO kaitseplaneerimises oli ju täpselt see sama, mis võibolla peaks ka praegult tegema ja samamoodi Ukraina abistamise eestvedamine. Et ma arvan, et võibolla neid prioriteete peaks uuesti vaatama, et kui kuskil meil jääb midagi tegemata selles rohepöördes paar aastat midagi hullu juhtu, aga see võib anda meile ressursid mingis muus kriitilises valdkonnas. Aitäh! Aitäh, eks neid valikuid me ju alati riigieelarve koostamisel ja riigieelarve strateegia kokkupanekul ka siis teeme, et veel kord kogu see energeetika pool on siiski äärmiselt oluline ka ühiskonna toimimiseks. Mida tegelikult need kriisid on meile õpetanud, on see, et kui tuleb selline kriis, siis see puudutab tegelikult kõiki eluvaldkondi. Ja seetõttu me teeme erinevaid õppuseid selleks, et just kõik on kaasatud. Meil on tegelikult alates vist pool aastat ennem seda, kui see sõda Ukrainas algas, tegime me siis nii-öelda valitsuskabinetid kõik julgeoleku kabinetideks. Ehk siis kõik ministrid osalevad nendel ja saavad seda pilti ja toovad oma teemad sinna lauda, et miks see on oluline varasemalt ju näiteks julgeoleku nendel briifidel ei olnud, ma ei tea, sotsiaalkaitseministrit näiteks, aga mida me teame, põgenikud see otseselt puudutab tema tegevusvaldkonda või inimeste evakuatsioon. Nüüd me oleme ka neid siis õppusi teinud, just päästeamet, politsei, suur õppused koos, et üks pool on see sõjaline valmistumine, aga teine pool on ikkagi ka elanikkonna kaitse varjendid, mida te mainisite, väga õige, eks ole, me püüame ennast võrrelda Põhjamaadega, kellel on olnud 50 aastat aega sättida nõudeid hoonetele näiteks, et peavad olema seal varjendid sisse ehitatud kõikide nende tingimustega, aga meie saame opereerida selles ruumis, mis meil on, et tegelikult neid juhendeid, et kuidas ka keldreid panipaiku ilma akendeta ruume saab muuta varjumiskohtadeks, mis on need õppetunnid, mis Ukrainast on, et selle kõigega me ka tegeleme. Nüüd, mis puudutab liitlassuhteid, siis tõsi ta on, et seda veenmistööd tuleb pidevalt teha ja seletada. Meil on liitlased väga erinevates geograafilistes asupaikades, mis tähendab seda, et nende ohu tunnetus on ka mõnevõrra erinev kui nendel, kelles on Venemaale palju lähemal. Ja seda selgitustööd tuleb pidevalt teha, et see on meie kõigi ühine mure. Ja tõesti, nii nagu te õigesti ütlesite, me oleme olnud edukad ka näiteks
NATO kaitseplaanide muutmisel, et see teadmine jõuab inimesteni, aga seda tööd tuleb teha järjepanu kogu aeg, sest et tõsi ta on, et nendes ühiskondades, kellel on palju paremad naabrid kui meil, on tegelikult vaja inimesteni seda viia, miks on vaja investeerida kaitsesse, miks on vaja Ukrainat toetada ja see nõuab neilt palju suuremat pingutust, kui see nõuab meilt, kellel meil on teissugune ajalooline kogemus. Aitäh. Ja lisaküsimus, Evelin Poolamets, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja ja lugupeetud peaminister. Te ütlesite, et rohepööre on osa riigi julgeolekust. Siis palun selgitage, kuidas aitab Eesti julgeolekule kaasa üleminek elektriautodele. Aitäh. Aitäh. No te võtate ühe elemendi sealt, aga et just kui see ongi. Ma ennem just seletasin, roheenergeetika või energia portfelli mitmekesistamine, see on Eesti julgeolekule väga oluliselt vajalik just sellel põhjusel, et kogu energiatootmine ei oleks meil sõltuv põlevkivist, mis on Ida-Virumaal teatavasti Venemaale lähedal. Teiseks, et meil oleks need energiatootmised üle Eesti. Kolmandaks, et meil oleksid erinevad energiaallikad, mis teine teist täiendavad, et kui siis tuul ja päike või tuul ei puhu, päike ei paista, et siis on energiaallikad, kes seda tasakaalustavad. Ja tegelikult neljandaks, mis ei ole väheoluline, on see, et see energia on taskukohase hinnaga. Ja selle jaoks see on oluline nii inimestele kui ettevõtetele. Ja kui me vaatame kõiki neid tabeleid, siis taastuvenergia on väiksema koormusega keskkonnale ja ta on ka väiksema hinnaga inimestele. Ehk siis tegelikult, miks me kadestame praegu Põhjamaid, kus energia on reeglina odavam kui Eestis, on just sellel põhjusel, et nendel taastuvenergia osakaal on nii suur. Ja seetõttu me neid muutusi ka tegema peame. No elektriautodel on igasuguseid plusse ja muidugi see autotööstus ka pidevalt areneb selle jaoks, et oleks siis võimalik siis efektiivsemaid autosid siis toota, et kui me võrdleme näiteks naftatootmist, meil Eestis ei ole, ehk siis kütust, bensiini me tegelikult ei tooda, aga taastuvenergiat meil on, nii et selliseid autosid saab laadida ka juhul, kui mingil põhjusel peaks olema ligipääs naftale siis piiratud tulevalt sellest, mis on geopoliitiline olukord. Aitäh! Aitäh, hea küsimus ja vastus. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Head kolleegid, lähme järgmise küsimuse juurde. Ka see on auväärt peaminister Kaja Kallasele ja küsimus esitab Aleksandr Tšaplõgin. Palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud peaminister. Eesti majandus langeb juba 3. aastat ja te jätkate oma enesetapu poliitikat. Täpsemalt, te teete praegu sama, mida tegi Andrus Ansip kriisi ajal aastal 2008. See tähendab, et kärbite kurusid ja suurendate makse. Ansipil lõppes see halvasti. Majanduslangus oli 20% ja sama suureks kasvas ka tööpuudus. Miks te arvate, et nüüd läheb paremini? Aitäh! Aitäh! Kõigepealt mul on teile head uudised. Tööpuudus jälle alaneb ja kui me võrdleme 2008-2009 aastaga, siis seal tööpuudus käis vist ära lausa 15% peal. Praegu ei ole see tööpuudus isegi 9% nii jõudnud ja on jälle alanemas ja kõikide prognooside kohaselt ka järgmisel aastal peaks olema taas sellises tavapärases kohas, kus tavaliselt tööpuudus Eestis on olnud. Jah, meil on kuues kvartal majanduslangus, kuid nii Eesti Panga prognoos kui ka Rahandusministeeriumi prognoos indavad, et sellel aastal majanduskasv on null, ehk siis see majanduslangus on stabiliseerunud ja järgmisel aastal prognoositakse juba täiesti
täiesti mõistliku majanduskasvu. Ja tõesti, kui me vaatame erinevaid siis elemente majanduses, siis see on, need on väga eripalgelised. Tavaliselt majanduslangus käib alati kaasas suure tööpuudusega. Seda ei ole juhtunud praegu ja nagu ma ütlesin, tööpuudus on jälle muutunud siis või hakanud kahanema. Aga samas tööhõive on meil olnud kõigi aegade kõrgem. Et meil on 700 000 inimest, kes on hõivatud ja isegi selle juures eelmisel aastal erasektor lõi juurde 12 000 uut töökohta. Et kui tavaliselt on see 3000-4000 töökohta aastas, siis eelmine aasta loodi juurde 12 000 uut töökohta. Jah, need töökohad on tekkinud võib-olla teistes sektorites, aga meie tööjõuturg või tööturg on olnud uskumatult paindlik, et inimesed tegelikult leiavad uue töö ja kindlasti tuleb ettevõtetele siin väga tänulik olla. Nüüd head uudised on veel see, et turismisektor on kogumas, kui me vaatame, et nii Eesti või Tallinna lennujaama kui ka Tallinna sadama reisijate arvud on kasvamas, mis on samamoodi positiivne. Palgad on kasvamas ja pensionid kasvavad, mis tähendab seda, et kui hinnalangus on pidurdunud, siis inimeste ostujõud kasvab jälle kiiremini, kui kasvavad hinnad ja see on samamoodi positiivne. Järgmisel aastal, kui kaob ära maksuküür, siis inimestele jääb rohkem raha kätte ja ka seda hindab Eesti Pank positiivsena, et see läheb siis Eesti majandusse ja seetõttu majandus pöördub ka kasvule. Aitäh! Täpsustav küsimus. Aleksandr Tšaplõgin, palun. Ja lugupeetud istungi juhat, lugupeetud peaminister, kui ma teid kuulan, mul on selline tunne, et ma elan mingil teisel Eestil üldse. Aga mul on selline küsimus. Kas ma eksin, kui väidan, et maksude tõstmine ja kulude kärpimine muudab majanduskasvu taastamise keeruliseks? Aitäh. Aitäh. No me oleme siin erinevates kriisides olnud ja kui meil oli kõrge inflatsioon, siis tõesti tavaliselt need tööriistad, mis kõrge inflatsiooni puhul on riikide käes, mida riik saab teha, on seotud siis sellega, et intresside tõstmine või siis eelarve kärpimine. Meil said kokku tegelikult kaks täiesti vastandlikku suunda. Ühelt poolt kõrge inflatsioon ja teiselt poolt majanduslangus. Ehk siis majanduslanguse korral on siis riigi ülesanne majandust stimuleerida. Kõrge inflatsiooni puhul on vastupidi maha jahutada. Aga meil sattusid kaks asja korraga ja seetõttu me püüdsime leida seda tasakaalu. Nüüd hea uudis jällegi on see, et näiteks Eesti Pank ütleb, et eelmisel aastal riigi sammude toel on majandust mõõdukalt elavdatud, mis tähendab seda, et see majanduslangus pole olnud nii sügav, aga siis tuleviku vaadates seda täiendavat stimulatsiooni majandus ei vaja. Nüüd ma arvan, et tegelikult kui me vaatame majandussektoreid, kellel on keeruline, et kõigil ei ole keeruline, aga tõesti näiteks puidusektor on keerulises kohas. Eile ka ma käisin Viljandis ja kohtusin ettevõtetega, kes olid puidusektorist, rääkisid oma muredest. Tõesti, nende sektor on väga palju seotud Põhjamaade majandusega ja eraldi veel seal Põhjamaade ehitussektoriga. Ja kui vaadata siis Euroopa Liidu neid tabeleid, siis Põhjamaade, eriti Rootsi ehitusturg on kukkunud kõige rohkem. Soome ehitusturg on vist viies suur kukkunud või neljas suur kukkuja, aga need on kaks suurt turgu, kuhu siis meie ettevõtjad oma tooteid eksportisid. Hea uudis on jällegi see, et Eesti ettevõtjad on väga paindlikud ja on leidnud uusi turge, uusi ekspordivõimalusi ja on tegelikult ka toibumas siis sellest, aga kindlasti mitte toibunud, et seda ma kuidagi ei väida. Ma ei väida seda, et kõik on roosiline ja kõik on hästi, aga ma ei ole ka sellega nõus, et kõik on nii mustades toonides, nagu teie seda maalite. Et Eesti ettevõtjad
on olnud paindlikud, Eesti ettevõtjad on olnud tublid ja tõesti selle fakti siis tõestuseks on kas või see, et Eesti ettevõtjad on eelmisel aastal juurde loonud 12 000 uut töökohta. Aitäh! Aitäh, peaminister! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise, kuna rohkem küsimusi ei ole. Järgmine küsimus on samuti auväärt peaminister Kaja Kallasele ja selle küsimuse esitab hea kolleeg Varro Vooglaid. Palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, austatud peaminister! Olen teilt kolmes järjestikuses infotunnis, kus olen küsimise võimaluse saanud, küsinud väga selge küsimuse selle kohta, kas Eesti kaitseväelased on juba saadetud Ukrainasse täitma mingeid, kes sõjategevusega seonduvad ülesandeid. Paraku ei ole ma siiani vastust saanud, sest sisulise vastamise asemel olete iga kord hakanud udutama. Näiteks eelmise nädala infotunnis küsisin, mitu Eesti kaitseväe tegev teenistujat asub hetkel Ukraina territooriumil ja millised ülesanded nad seal täidavad. Ja lisasin, kui te ei tea täpselt numbrit, siis öelge vähemalt seda, kas mõnigi kaitseväe tegev teenistuja viibib praegu Ukrainas. Teiega vastasite, et citeerin, ma ei ole nõus selle loogikaga, et ükskõik millise eestlase Ukrainasse appi saatmine oleks automaatselt Eesti sõtta kiskumine. Ja siis hakkasite rääkima lasteaedu ehitajatest Eesti ehitustöölistest. Mina ei küsinud ükskõik milliste eestlaste Ukrainasse appi saatmise kohta, vaid kaitseväelaste saatmise kohta Ukrainasse sõjaga seonduvat ülesannete täitmiseks. Nüüd vahepealsel ajal ma lugesin, et kaitseminister Hanno Pevkur ütles 1. aprillil avaldatud intervjuus välja andele Die Presse, ja citeerin, see on küll vahendatud, nüüd ma loodan, et see vastab tõele, reaalsus on see, et kõik NATO riigid on juba saatnud oma militaarset personali Ukrainasse, tsitaadi lõpp. Ühtlasi olen mitmelt minust paremini informeeritud isikult saanud kinnituse, et Eesti kaitseväe eriüksuslased on juba mõnda aega tagasi Ukrainasse saadetud. Nüüd ma küsin teie käest, kas see vastab tõele, et Eesti kaitseväe eriüksuste esindajad on juba Ukrainas sees, jah või ei? Ja kui vastab, siis millisele õiguslikule alusele tuginedes on seda tehtud, et nad on sinna saadetud, pidades silmas, et põhiseaduse paragrafi 128 kohaselt peab kaitseväe kasutamise välismissioonidel otsustama Riigikogu. Aitäh! Aitäh! Jah, kaitseväe saatmise peabki otsustama Riigikogu ja kõikide selliste missioonidele saatmised me oleme siin palunud Riigikogult mandaati ja Riigikogu on need mandaadid ka andnud. Nüüd, et anda siin kinnitusi konkreetsete inimeste kohta, et kelle jaoks sellised kinnitusi on vaja? Sellised kinnitusi on vaja tegelikult Venemaa jaoks. Et mina võin teile jah kinnitada, et kaitseväe missioone Ukrainas selle jaoks peab olema Riigikogu luba täpselt nii nagu on. Kas üksikud kaitseväelased seal on või ei ole, siis neid kinnitusi on vaja ainult Venemaale. Teil ei ole neid kinnitusi vaja. Miks teil on neid kinnitusi vaja? Et selles suhtes minu meelest küsimus on jah selles, et erinevad riigid toetavad Ukrainat erineval moel. Ja meie inimesed käivad Ukrainas pidevalt ja aitavad seal erineval moel. Ka kaitseväelased käivad seal, politseiametnikud käivad seal, demineerijad minu teada käivad seal, päästameti inimesed käivad seal, et selles mõttes Riigikogu inimesed käivad seal, et Ukrainas pidevalt Eesti inimesi käib, aga konkreetseid numbreid, nimesid ma teile siin andma ei hakka. Aitäh. Lisaküsimus, Varro Vooglaid, palun. Ja suur tänu. No ma ei küsinud konkreetselt inimeste nimesed. Ma ei küsinud ka kellegi kohta personaalselt. Ma ei küsinud konkreetselt inimeste kohta, kui teie sõnu kasutada. Ma küsisin printsipiaalse küsimuse, kas Eesti Vabariigi, kaitseväe, eriüksuslased on juba saadetud Ukrainasse täitma mingitki sõjaga seonduvid ülesandid. Nüüd te küsite, et miks on sellise kinnitusi vaja? Et need on vaja ainult Venemaale. Ma ei tea, kas Venemaale on neid vaja või mitte, aga Eestis on neid kindlasti vaja esiteks Riigikogule, sellepärast, et meie peame saama veenduda, et meie seljataga ei ole saadetud Eesti kaitseväe esindajaid väljaspool Eestit toimuvates sõjalistes operatsioonides osalema, ilma meid sellest informeerimata, ja neid kinnitusi on vaja ka Eesti avalikusele. Sellepärast, et oleks selge, et valitsus ei ole avalikust informeerimata sisuliselt juba astunud samme, mida võib käsitleda sõtta astumisena Venemaaga. See on väga oluline, avalikuse vaatepunktist ja ka Riigikogu vaatepunktist. Ja selle tõttu ma küsin veel kord teie käest, kas te saate kinnitada selgesõnaliselt, et Eesti kaitseväe eriüksuslased kas on või ei ole
juba saadetud Ukrainasse täitma mingisuguseidki sõjaga seonduvaid ülesandeid. Nii, ja lisaks ma küsiksin teie käest veel Eesti-Ukraina julgeoleku kokkuleppe kohta. Et riigikaitsekomisjonis sellest mingil määral räägiti sellel nädalal esmaspäeval, aga küsimuseks jääb, miks ei ole ei riigikogule ega avalikkusele esitatud selle kokkuleppe teksti ja kas vastab tõele, et selle kokkuleppe kohaselt Eesti võtaks kohustused anda Ukrainale järgneva 10 aasta jooksul sõjalist abi igal aastal 0,25% SKT ulatuses ja kui see vastab tõele, siis kuidas see on kooskõlas põhiseaduse paragrahviga 65, mille kohaselt riigikogu ratifitseerib ja denonseerib välislepinguid vastavalt põhiseaduse paragrahvile 121, mis ütleb omakorda, et riigikogu ratifitseerib ja denonseerib Eesti Vabariigi lepinguid, millega Eesti Vabariik võtab endale sõjalisi või varalisi kohustusi. Ehk et miks ei ole seda lepingut siia riigikogu juurde toodud ja millal kavatsetakse seda teha? See on siis teine küsimus. Aga ärge esimest ka palun unustage, aitäh. Jaa, aitäh. Kõigepealt esimene küsimus. Sõjalistes operatsioonides osalema ei ole mitte kedagi saadetud. Et selles mõttes selle jaoks peab olema riigikogu mandaat, täpselt nii nagu te ütlete, ja seda mandaati ei ole keegi tulnud küsima, sest et selliselt pole kedagi kuhugi saadetud. Nüüd teise küsimuse osas. Need läbirääkimised on käimas. Selle teksti üle need läbirääkimised on alles käimas. See ei ole välislepp. See ei ole kokkuleppe sellises mõttes, vaid pigem heade kavatsuste protokoll. Heade kavatsuste protokollis mainitakse ära jah seda, mida Eesti valitsus on kabineti otsusena teinud. Ja see on see, et järgmisel 4 aastal 0,25% SKT-s sõjalist abi Ukrainale on siis valitsus valmis tegema. See tähendab seda, et selle numbri arvestame riigi eelarves ja selle siis saame tulla siis selle eelarvega riigikokku, täpselt nii nagu seadus ette näeb ja siis sellele saab anda oma heakskiidu riigikogu, et seda eelarves siis arvestada või mitte. Et ennem seda mingit kohustust reaalselt ei teki, sellepärast, et see peab olema menetletud riigikogus vastavalt riigi eelarvele, et selliselt need asjad on meil paika pandud, aga see tekst endiselt on alles läbirääkimisel. Aitäh. Head kolleegid, pole väga ühest praktikat, kas infotunnis üks inimene saab esitada ka 3 küsimust, aga mina tõlgendan seda sarnaselt, et juhul kui kedagi konkureerimas ei ole ja kuna me oleme öelnud, et kokku on nii-öelda 3 küsimust, et siis sellisel juhul ma pean võimalikuks ka Varro Vooglaiule esitada 3. küsimus, aga lihtsalt on näitena selle kinnitus, kui keegi teine kolleeg oleks avaldanud sooviga küsida, siis sellisel oleks ma mõnele teisele kolleegile. Varro Vooglaid, palun. Ja suur tänu, lugupeetud istungi juhataja. Ma ise tõlgendasin reeglid samamoodi. Lootsin, et see on õige tõlgendus. Ja kui nägin, et kedagi ei ole registreerunud, siis mõtlesin, et kasutan siis ise seda võimalust. Te nüüd vastasite mulle, et võite anda kinnituse, et Eesti Vabariigi poolt ei ole saadetud eriüksuslasi osalema sõjalistes operatsioonides Ukrainas. Ja ma ei tea, mida see täpselt tähendab, osalema sõjalistes operatsioonides. Minu algne küsimus oli, kas on saadetud Eesti Vabariigi kaitseväe eriüksuslasi Ukrainasse täitma mingisuguseidki sõjaga seonduvaid ülesandeid? Et kas nad viibivad Ukrainas Eesti eriüksuslased või viibi? Mingisuguseidki sõjaga seonduvaid militaarseid rolle täitmas? Nii et ma ikkagi paluksin teid sellele küsimusele selgelt vastust, et ärme keeruta, kui te võite ka öelda, et ma ei vasta sellele küsimusele. Et see on, ma ei tea, riigisaladus või midagi muud sellist. Aga ärge lihtsalt mööda rääkige küsimust. Tahaksin, et see oleks selge, kas see on vastatud või see ei ole vastatud, kas te olete valmis sellele vastama või ei ole valmis sellele vastama. Ja selle teise küsimusega seonduvalt ma küsiksin täpsustuseks ikkagi seda, et kas enne, kui te nimetasite seda vist heade kavatsuste protokolliks, kas enne, kui te selle valitsuse poolt alla kirjutate, te näitate seda teksti ka avalikkusele ja riigikogule või see saab alla kirjutatud sellisel viisel, et avalikkus ei saagi sellega eelnevalt tutvuda? Aitäh. Me kirjutame kogu aeg alla erinevaid kavatsuste protokolle, olgu see digikoostöö ja kõikide muude koostööde raames, mida me teeme erinevate riikidega. Et meil ei ole sellist praktikat, et see peaks käima läbi riigikogu, kui me heade kavatsuste protokolle teeme ja minu mõelest oleks ka liiga koormav, sellepärast, et valitsusel, kui täidesaatval võimul on ikkagi õigus oma töödes ja tegemistes sellised kokkuleppeid siis
siis teha. Jah, kui sellest tulevad rahalised kohustused, siis sellele seab piirangu riigieelarve seadus. Ja see tähendab seda, et noh, näiteks ka, kui me valitsuskabinetis arutame mingeid selliseid asju, siis seal on alati see linnuke, et see ei tähenda, et me võtame rahalisi kohustusi. Kui keegi tahab tulla uute rahaliste kohustustega, siis see käib riigieelarve strateegia menetluse raames. Et ennem nii-öelda väljapool seda protsessi keegi mingeid kohustusi võtta ei saa. Et ei saa ka keegi anda mingeid lubadusi väljapool seda protsessi just sellel põhjusel, et ennem kui see riigieelarve ei ole koos, ei ole kindel, et see riigieelarves ette nähtud raha on ja meil on ette nähtud see, et riigieelarve üle otsustab Riigikogu. Nüüd te ei saa mulle ette kirjutada, mida mina vastan. Et selles mõttes te tahate minult mingeid statemente, mida te saate siis kuidagi niimoodi kasutada, aga te ei saa mulle öelda ette, mida mina pean vastama. Täpselt samamoodi, nagu ei kirjuta mina eile ette teile, mida teie küsite. Sõjaga seotud rollid on ka näiteks diplomaatias, mida me teeme kogu aeg. Et noh, et mis see siis tähendab, kui kaugele see tõlgendus siis minna võib. Et noh, näiteks me käime pidevalt Ukrainas. Ukraina on täiemahulises sõjas, siis tegelikult kaudselt võib tõlgendada, et kõik, mida me teeme Ukraina heaks või seal Ukrainas, on sõjaga seotud ja seetõttu kõik rollid, mida me täidame, on just kui mingite sõjaliste rollide täitmine. No see ei vasta ju tõele, et me aitame Ukrainat nii palju kui võimalik, aitame seda erinevatel tasanditel, nii sõjalisel tasandil, kui diplomaatilisel tasandil õiguslikult aitame näiteks neil Euroopa Liiduga liitumisel siis teha vajalike reforme, anname nõu erinevates kohtades, ka digiriigi küsimustes me teeme väga palju koostööd. Kui näiteks riigi toimimine sõja ajal on ka samuti seotud sõjaga, siis kas see on samamoodi sõjaga võetud roll? Et ei, ma ei anna teile, te võite küsida, ma ei anna teile selliseid kinnitusi lihtsalt sellel põhjusel, et ma tean, et te tahate neid pahatahtlikult kasutada. Te ei ole siin nagu hea uskne. Ma näen, milliseid seisukohti te võtate. Te selgelt levitate Venema narratiivi. Te tahate nende väravasse nagu mängida või noh, nende jala peale neid palle mängida. Ja mina ei taha seda mängu teiega koos mängida. Aitäh! Aitäh! Sellega lõpetan ka selle küsimuse käsitlemise. Hea kolleeg Varro Vooglaid, et ma möönan, et teie ootus oli võib-olla vastus silmas pidades konkreetsem, aga ma mõistan igati ka peaministrit ja tema põhjendusi, miks ta võib-olla ei saanud olla nii konkreetne kui oli teie ootus, mis tõttu ma vabandan, et ma ei võta ka siin seda protseduurilist küsimust, sest meil ka teise päevakorra punkti juures olid kaks protseduurilist küsimust, mis ma jätsin ka kõrvale. Head kolleegid, lähme järgmise küsimuse juurde. See on samuti auväärt peaminister Kaja Kallasele ja selle esitab hea kolleeg Anastasia Kovalenko-Kõlvart. Palun. Aitäh, austatud peaminister. Jälle on tõstatanud teravalt küsimus kärbetest. Aga mul on jälle see sama küsimus, mida tõstatas ka kolleeg, et miks te ei soovi loobuda rikaste inimeste maksusoodustusest, ehk nii nimetatud maksuküüru kaotamise lubadusest. Sest see tulumaksureform annab eelkõige raha juurde kõrgema palgalistele, see annab näiteks 500 eurot Riigikogu liikme palgale juurde, teie palgale juurde, samas madalama sissetulekuga inimesi see aita. Aga ainuüksi sellest lubadusest loobumine tooks riigieelarvesse juurde üle 500 miljoni euro. Põhimõtteliselt ainult selle lubaduse pärast, millega Riigikogu liikmed teised kõrgema sissetulekuga inimesed saavad raha juurde, et omakorda olete sunnitud kärpima peaaigast valdkonnas, viima sisse erinevad maksutõusud, automaksu, suhkrumaksu, mis löövad eelkõige väiksema sissetulekuga inimesi ja nõrgemad ühiskonna liikmed. Ja mis kõige olulisem, isegi neid, kes peaksid midagi võitma sellest tulumaksureformist. Minister Võrklaev mainis enne õpetajat, väga hea näide. Nemad kaotavad maksude näol rohkem kui võidavad sellest reformist. Tulumaksureformiga maksavad vaesemad kasarud ka õpetajad jukad maksusoodustused kinni. Õpetajad saavad mõned kopikad sellest reformist kätte, aga kaotavad palju rohkem teiste maksutõusudega. Ehk siis see õpetajate kaotus läheb Riigikogu liikme, teie palga, aga ka ministrite palga suurendamiseks. Ja ebavõrdsus ühiskonnas suureneb.
Aga kuna sellest on vähe, täna te otsite veel võimalusi, kuidas vähem kindlustatud isikuid veel rohkem maksustada. Noh, te vaatate, et kuidagi pensionäridel läheb kahtlaselt hästi, pension on kasvanud, nüüd võiks ka neid täiendavalt maksustada. See juures pankasid maksustada, te ei soovi, digimaksu kehtestada ei soovi. Ja nüüd te ütlete, et nüüd alles meil tulevad väga rasked ja keerulised otsused. Vabandust, kas see tähendab, et kõik need eelnevad otsused, kõik need maksutõusud, mis ma välja tõin, need ei olnud siis keerulised ja rasked? Ja ma kardan mõelda, mis siis on need keerulised ja rasked otsused, mis nüüd alles hakkavad tulema. Aitäh! Aitäh! Te muidugi kõigepealt oma selles sissejuhatuses esitate lausvalet, et maksuküüru kaotamisega õpetajad vastupidi võidavad kõige rohkem. Et õpetajad võidavad 1200 eurot aastas, samas kui Riigikogu liikmed võidavad 500 eurot aastas. Et selles mõttes lihtsalt see loogika on väga lihtne. Meil on tulumaksuvabastus ja tegelikult kõrgema palgalised seda tulumaksuvabastust praeguse süsteemi järgi absoluutselt ei saa. Ja seetõttu, et nendel, kellel see tulumaksu küür on kõige suurem, nendel see maksukoormus on ka kõige suurem ja need on päästjad, politseinikud, õpetajad. Nii et see maksuküüru kaotamine on hea mitmel põhjusel. Esiteks sellel põhjusel, et ta jätab inimestele rohkem raha kätte. Teiseks sellel põhjusel, et kuna ta jätab inimestele rohkem raha kätte, siis ta elavdab majandust, kuna inimesed siis saavad ka rohkem tarbida. Ja kolmandaks väga oluline on see, et kõikidele ettevõtjatel tööjõumaksud on siis, või tööjõukulu on suur sisend. See alandab tööjõukulusid ettevõtjate jaoks, mis tähendab seda, et nende koormuskulude osas on väiksem. Ja mida ta veel tõenäoliselt kaasa toob, kui me mõtleme nüüd selle aja peale, kui te selle maksuküüru kehtestasite, mis siis juhtus oli see, et kuivõrd inimeste palgatõusudel olid nagu mingi lagi ees, lihtsalt sellel põhjusel, et mingist hetkest inimese sissetulek justkui ei tõusnud, vaid ta pidi lihtsalt rohkem raha maksma riigile ja loomulikult siis ettevõtja, kui oli sellised kohad, ütles, et ei ole mõtet tõsta seda palka, seepärast, et mida me sellest riigist nuumame, et lasse on ja me teame, mis siis juhtus. Juhtus seda, et osa maksti ümbrikus just selle jaoks, et mitte minna sinna kallima maksuküüru alla. Nii et tegelikult selle süsteemi lihtsaks ja selgeks tegemine toob eelarvesse kokkuvõttes rohkem raha sisse. Teiseks ta kaotab ära siis selle piirangu, et ei ole mõtet palku tõsta teatud kohast, kuna maksuküür sööb selle ära. Ja kolmandaks ta elavdab majandust, mida te igakord olete siin ka välja toonud, et peaks tegema. Nii et järgmisel aastal see õnneks ka kaasa tuleb, kui Eesti Panka ja panga analüüse ka kuulata. Aitäh! Täpsustav küsimus. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun! Aitäh, austatud peaminister. No, nagu ma mainisin, siis siiski erinevad maksutõusud ja maksud söövad kokkuvõttes nii-öelda selle raha ära, mida inimesed peaksid maksureformiga võitma. Et see on fakt. Aga lisaks sellele, mida ma mainisin eelnevalt, et siis ma vaatan, et otsite veel täiendavad allikaid riigieelarve täitmiseks ja jaukude lappemiseks. Ja üks uus allikas teie jaoks on nimelt Tallinna linn. Olete juba valinud välja ka objektid, kuhu Tallinn on piisavalt investeeringud teinud, objektid, mis teenivad ka kasumid. Sest miks muidu on äkitselt tuldud välja ideega hakata ühendama Tallinna haigla PERHiga? Samal ajal, kui Tallinna haiglad on plussis, hästi majandatud, on PERH miinuses suure laenukoormusega. Selle asemel, et reaalselt korrastada haiglavõrku, kuulata eksperte, mõelda võimalike uute hoonete peale, te tegelete asendustegevusega ja tegelikult püüate riigi saamatust lappida Tallinna rahadega. Ja ma olen enam kui kindel, et spetsialistid, kes praegu koostavad haiglavõrgu arengukava, sellist meelevaldsed haiglate ühendamise plaani sinna sisse ei kirjuta. Aga samas ma mõtlesin, võib-olla on veel üks teine põhjus, miks te seda teete. Te ise olite see, kes tõmbas vee peale Tallinna haigla projektile ja jätsite selle Euroopa rahastusest ilma, mis oli sellele projektile juba ette nähtud.
Samal ajal, kui Tallinna Haigla ideed toetavad arstid ja eksperdid, seda toetab teie valitsuse terviseminister, siis te olite ainus, kes tõmbas sellele vee peale. Reformierakord oli tol hetkel ainuüksi valitsuses, viskas Keskerakonna ministrit välja ja tegi siis selle kahjuliku otsuse. Tegite kõik selleks, et ei tuleks ühtegi uut modernset haiglahoonet Tallinna. Ja nüüd räägite haigla ühendamisest ja haigla reformist. Aga inimesi siiski jätkuvalt ravitakse hoonetes, mitte Exceli tabelis. Ja see teile pole ainus idee. Olete nüüd mõlgutanud mõtteid anda näiteks Tallinna loomaaed riigil üle, sama ka linnateatriga. Et tegelikult jääb mulje, et Tallinna linna varaga hakatakse riigi eelarve auke lappima. Ja ma imestaks, kui tegelik idee on üldse lõpuks see varaga erasektorile maha müüa, sest see on klassikaline reformierakonna poliitika. Aitäh! Tee. Kõigepealt see ei ole siin Tallinna linna volikogu, vaid riigikogu, et selles mõttes ma tõesti igasuguste, igakord me nende Tallinna teemadega te tahate kogu aeg siin tegeleda, aga hea küll. Kõigepealt Tallinna haigla oli hinnangu järgi maksmas vist ligikaudu 400 miljonit. Saate aru, 400 miljonit praeguses ajahetkes, see tundub täiesti arusaamatult suur. Ja nüüd Euroopa rahade kasutamine, miks me võtsime sealt selle välja, oli see, et see oli täiesti utoopiline plaan. Nende rahade kasutamine peab olema tehtud 2026. aastaks. Ja ei olnud mingit võimalust, kuna pole projekti, pole tegelikult mitte midagi ette valmistatud, siis me oleksime riskinud kõikide Euroopa nende taasterahastu rahade kaotamisega, kui üks nendest projektidest ei saa valmis. Ja oli selge, et Tallinna haigla on küll Keskerakonna poliitiline projekt, aga ei ole tegelikult sisuline projekt, mis oleks jõudnud valmis 2026. aastaks. Ja selle jaoks me tõmbasime selle sealt maha, just et kaitsta kõiki teisi neid Euroopa vahendeid, mis oleks muidu tegelikult pidanud siis tagasi makstud saama, kui me ei oleks neid saanud ära kasutada. Nii et see vastupidi on olnud maksumaksja rahakotile väga õige otsus, et me ei võta täiendavaid kulutusi. Mis puudutab haiglavõrgu arengukavasid, siis las eksperdid teevad oma tööd, et millised haiglad toimivad, kuidas need toimima peaks. Selle eest vastutab terviseminister, kui ta on oma arutelude analüüsidega saanud nii kaugele, et need on valmis valitsuse kabinetis arutatamaks, siis ta tuleb nendega valitsuskabinetti, me saame neid arutada, saame otsuseid teha, mis seal siis millega edasi minna, millega mitte minna, aga noh, praegu ta ei ole tulnud nende asjadega ja seetõttu ei hakka mina ette kommenteerima siis teie väiteid mingite ekspertide analüüside kohta, mida hetkel veel meile tutvustatud ei ole. Et noh, selge on see, et riigieelarve seisu kohaselt me peame ka igasugused uued ehitused mõtlema selles võtmes läbi, et mitte ainult see ehitus, mis maksab ja maksumakse raha läheb sinna, vaid ka selle ehituse siis edasine ülalpidamine. Mida see ikkagi inimeste jaoks siis kokkuvõttes teeb, et neid kulutusi on võetud palju juurde ja see tähendab seda, et valitsusel mingit muud raha kui maksumaksja raha ei ole ja see kulusid tuleb kas vähendada või siis tulusid suurendada. Mõlema suhtes olete te olnud kriitilised, vaid vastupidi, te olete teinud ettepanekuid igasuguseid toetusi täiendavalt hoopis suurendada. Aitäh! Ja lisaküsimus, Aleksandr Tšaplõgin, palun. Tere, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud peaminister, teine teema. Tulles tagasi Vene kodanike teemale. Teie arvates, kas nende inimeste valimisõiguse äravõtmine suurendab nende lojaalsust Eesti riigile? Aitäh! Aitäh! No ma sellele küsimusele juba pikalt vastasin, et tõesti lõimumisuuringud ei näita mingit otsest seost kodakondsuse ja riigile lojaalsuse vahel, et tõesti 93% eestikeelsetest eestimaalastest tunnevad tugevat riigi identiteeti ja siis venekeelsetest eestimaalastest 83% inimesi tunnevad tugevat riigi identiteeti. Hea uudis on ka see, et eesti keele oskajate osa
osakaal Eesti ühiskonnas on kasvanud ja neid, kes Eestis üldse eesti keelt ei räägi, et see siis protsent on kukkunud 20%-lt siis 4%-le, mis on positiivne. Aga millega me peame kindlasti edasi minema, on eestikeelsele haridusele üleminek. Nüüd, mis puudutab seda valimisõigust, siis nagu ma ennem ka vastasin, siin on väga selgelt kaks erinevat siis sellist argumentide paketti. Teiselt poolt saab vastu öelda siis seda, et noh, inimesed, kes on Vene kodanikud, neil on põhiseaduses tulenevalt kohustus olla Vene riigile lojaalne, mis siis, kui Vene riik kutsub need inimesed nii-öelda püssi alla, nad on juba Eestis ja tegelikult töötavad Eesti vastu. Need on need hirmud, mis Eesti ühiskonnas on seoses sellega, et meil on Vene kodanikud siin, kes saavad ka kohalikel valimistel siis valida. Aga nagu ma ka eelnevalt vastasin, siis Riigikogu valimistel saavad valida ainult Eesti kodanikud ja ikkagi siis Eesti vastane see selline Eesti vastaste sõnumitega esinenud erakond sai väga tugeva toetuse Ida-Virumaal, nii et see automaatselt ei tähenda, et need, kellel on Vene kodakondsus, et nad automaatselt siis Eesti vastu kuidagi on. Aga eks Riigikogu saab neid arutelusid pidada, et mis on mõistlik, mis ei ole, millised riskid ühe või teise otsusega kaasa tulevad. Aitäh! Aitäh, auväärt peaminister, lõpetan ka selle küsimuse käsitlemise. Ja hea kolleeg Anastasia, et kuivõrd ma ei annud võimalus protseduuris küsimuseks ei Arvo Allerile ega Varro Vooglaiule, siis nad oleksid minu peale väga pahased, kui ma sulle selle erandi teeksin. Vabandan. Lähme järgmise küsimuse juurde. Nimelt see on samuti peaminister Kaja Kallasele ja küsimuse esitaja on hea kolleeg Jaanus Karilaid. Palun. Aitäh, istungi juhataja. Hea peaminister, et mul on küll mure, et tänasele valitsusele ei lähe korda kohalik omavalitsuse positsioon ja siis ka käekäik. Minu sõnade kinnituseks on seda ka väljendanud regionaalminister Madis Kallas, kes on väitnud, et ükski tema nii-öelda poliitika ei jõua nagu tulemuseni. Ja kui me vaatame ka laiemalt, et koalitsioonilepingus on lubatud küll väga kõlavalt omavalitsuse tulubaasi parandada, investeeringu kliimat, kui me vaatame seda, kuidas käitub riigi tugiteenuste keskus, see negatiivne bürokraatia, siis see prügimajandus, kus tehakse juurde bürokraatiat ja läheb kallimaks kogu see teenus, siis mind huvitab, et millal te viimati arutasite kabineti istungil omavalitsuse positsiooni tänases ühiskonnas ja millest see räägiti. Ja mul on küll tunne, et te vaatate selliseid koontabeleid, kus neid arve dikteerivad Viimsi, Raevald ja Tallinn. Aga kui me ära lahutame, siis tegelikult ei ole arusaamist, et mis täna toimub teistes omavalitsustes. Aga te võite ka selle ümber lükata. Aitäh. No absoluutselt peaaegu iga teemaga tuleb omavalitsuste käekäik ja omavalitsuste mured lauale, et tõesti sellist punkti, et omavalitsuste positsioon meil kabinetis ei ole olnud, küll aga kõikide teemade juures tuleb alati kohalik omavalitsus ja kohalik omavalitsuse mured jutuks, sest et meil on kabineti lauadaga üsna mitu ministrit, kes on olnud ennem kohalike omavalitsustega väga selgelt seotud, et kui me võtame Madis Kallas on olnud Saare vallavanem, meil on Mart Võrklaev, kes on olnud Rae vallavanem ja meil on Madis Timpson, kes on olnud Viljandi linnapea, nii et sellist kompetentsi laua ümber kindlasti on. Nüüd, mida me oleme tegelikult kohalike omavalitsuste jaoks teinud? Kõigepealt 2024. aastal jõustus tulumaksu siis ümber korraldus, kus jõukamate kohalike omavalitsuste osa tulumaksu kasvust läks vähem jõukamatele ja väiksemaks võeti nii nimetatud palgatulult laekuvad tulumaksu siis 11,96% ja suurendati pensionilt makstavad tulumaksu, mis on 2024. aastal 1,88%. Samuti 2024. aastal ehk siis sellel aastal võeti kasutusele uued maa maksustamise hinnad, mis
mis võimaldab enamikes kohalike omavalitsustes maamaksu laekumist mõnevõrra suurendada. See on olnud ka kohalike omavalitsuste palve kogu aeg. Ja plaanis on ka kohalikele omavalitsustele anda rohkem võimalusi otsustamaks ka maamaksu suuruse üle. Ja 2026. aastal siis saavad kohalikud omavalitsused määrata maamaksu aastase kasvuprotsendi ja kodualuse maamaksuvabastuse suuruse. Nüüd täiendavaks ümberkorralduseks tulumaksu, kohalike omavalitsuse tulumaksu baasi ümberkorralduse arutelud käivad ja tegelikult me oleme sellele kokkuleppele väga-väga lähedal. See on just selleks, et tegelikult sellist regionaalset ebavõrdsust tasakaalustada, aga samal ajal mitte pärssida kohalike omavalitsuste efektiivsust ja arvesse võtta seda, et tegelikult need omavalitsused, kus on palju lapsi, lastega seotud kulutused on suuremad, seal on teissugused kulutused kui need, kellel on palju pensioniaalisi inimesi ja et kõike seda arvesse võtta, seda me kõik endiselt arutame. Mida me oleme veel teinud kohalike omavalitsuste heaks on siis koolide rahastusmudeli muutmine, mis soosiks siis väikeseid kuni kuueklassiliste koolide pidamist kodu lähedal. Et ka seda me oleme teinud muuhulgas. Aitäh! Täpsusta küsimus, Jaanus Karilaid, palun. Aitäh, istungi juhataja, hea peaminister. Tegelikult seda kõike on häbitult vähe. Aga ma küsin oma küsimusi siis konkreetselt, et millest on siis tingitud regionaalminister Madis Kallase selline avalik protestihüüe, et juhul kui ta ei saa mingeid poliitikaid liikuma, ta lahkub ametist. Kas see on siis lihtsalt emotsionaalne hüüatus või on selle taga ikkagi ka tegelik probleem, et ta näeb, et on lahendused, aga teie siis peaministrina ei võta kuidagi vedu? Aitäh! No Madis Kallase hüüatuste kohta te peate ikkagi küsima Madis Kallaselt. Küll aga ma võin öelda seda, et ma olin ka sellel valitsuse pressikonverentsil, kus ta need välja käis ilma, et ta oleks ennem minuga rääkinud. Pärast seda istusime maha, ma küsisin, et kuule Madis, et me teeme ju kogu aeg siin tööd, et mis mureks ja tegelikult selgus, et tõepoolest tööd tehakse, aga see tähendab ka seda, et eks minister peab ka ise oma valdkonna päris palju tööd tegema. Ma mõistan seda frustratsiooni, mis teinekord tekib, kui asjad ei ole valmis, asjad on toored, te teate väga hästi, on vaja ka poliitilisi kokkuleppeid, nende saavutamine on alati tegelikult selline kompromisside kunst ja see tähendab seda, et ükski koalitsiooni osapool ei saa seda absoluutselt ideaali, et olla kõigega rahul ja see ongi see, et me oleme koalitsioonis ja teeme kompromisse ja hea kompromissi tund märk on mõnes mõttes see, kui keegi ei ole lõpuni rahul, järelikult ei lähe see kokkuleppe kuidagi ühte või teise äärmusesse. Nüüd te ütlete, et kohalike omavalitsuste jaoks, et on ikkagi vähe tehtud ja vähe antud. No, meil on keeruline, riigieelarve seisuga on keeruline ja näiteks kui ma käisin rääkimas ka kohalike omavalitsustega seoses kriisivalmidusega, elanikkonna kaitsega, mis teatavasti, mida me riigitasandil teeme, mille jaoks me oleme ka täiendavalt raha eraldanud, siis kohalikud omavalitsused ütlesid, et aga antke meile selle jaoks raha, et me peame valmistuma. No, mul ei ole seda raha lubada ja ma vastasin ka niimoodi, et ütlesin, et midagi ei ole teha, et meil tegelikult, et see on ju ka kohalike omavalitsuste huvides, et Eesti inimesed nende omavalitsuses saavad ka, siis elanikkond saab siis piisavalt kaitstud või informeeritud, et midagi ei ole teha, me kanname seda koormat kõik koos. Eesti riik ei ole nii-öelda valitsuse oma, Eesti riik ei ole kohalike omavalitsuste oma, vaid me oleme selles kõik koos, me oleme ka nendes kriisides kõik koos. Me oleme tegelikult aastatega püüdnud kohalike omavalitsusi aidata, oleme suurendanud tulubaasi, oleme erinevateks ülesanneteks andnud raha, kui me võtame kas või näiteks hooldereform, kus omavalitsustele läks päris suur raha
paks siis kaasa, et seda kõike teha. No me teame, et alati ei ole see ka siis teiselt poolt heasusus olnud, et võetakse lihtsalt oma raha välja ja kasutatakse riigi raha ja oma raha kasutatakse millekski muuks. Aga eks neid koostöö arenguvõimalusi selles koostöös on muidugi palju ja sellega saame edasi tegutseda. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja kuna rohkem küsimusi ka saalist ei ole, aga siiski viimasel hetkel on. Nii et küsimus saalist. Arvo Aller, palun. Peaministrile. Väga vabandan nüüd. Selle 9. küsimuse käsitlemise ma lõpetasin. Nüüd ma saab kõikidele ministritele küsida. Ja seda küll. Ja. Palun veel kord mikrofon Arvo Allerile. Ja siis ma ütlen ka, kellele ma suunan küsimuse. Just, täpselt, on see aru saada. Täpselt nii. Ma tahtsin küsida majandusinfotehnoloogiaministrilt Tiit Riisalolt. Ja teema on õiglane üleminek ja õiglase ülemineku raames nende kortermajade rekonstrueerimise teema. Seal oli taotlusvoor ja selles suhtes nagu püütakse Ida-Virumaal neid kortermajasi rekonstrueerida, aga üks probleem on seal, et määrus näeb ette, et käibemaks ei ole abikõlbulik. Ja korteri ühistud üldiselt on mittetulundusühingud ja nende investeering tuleb teha koos käibemaksuga. Ja ettevõtjad üldjuhul, noh, ilma käibemaksuta summa, et kui käibemaks oleks abikõlbulik, see kohe leevendaks oluliselt. Kui me näiteks võtame miljoni investeering, lisades käibemaksu, kus on 220 000 tuleb käibemaks, siis toetust arvestatakse selle miljoni pealt, mis tähendab seda, et ühistutel tuleb kohe enda oma osalust suurendada selle 220 000 euro võrra. Et kas on plaanis tulevikus seda meetme määrust muuta ja teha seda ühistu sõbralikumaks? Aitäh! Ja tänan selle küsimuse eest. Igati asjakohane, võib-olla paar sõna üldiseks taustaks, et õiglase ülemineku fondi rakendamisega oleme me tublisti edasi liikunud, et siin veel aasta aega tagasi oli õhus see, et kas on oht, et märkimisväärne osa jääb rakendamata, siis olles neid meetme tingimusi mitmes kohas levendanud ja tehes seal siis ka intensiivset, noh, lihtsalt öeldes müügitööd erinevatel tasemetel, just värskelt võtsime selle pildi ette ja olukord on märkimisväärselt paranenud. Nüüd, mis puudutab konkreetset küsimust, siis jah, suur hulk õiglase ülemineku fondi meetmetest on majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi haldusalas. See puudutab enne kõike ettevõtlusega seotud meetmeid. Konkreetne meede on kliimaministeeriumi haldusalas. Nüüd ma pean vabandama, et ma selle detailidega kursis ei ole. Et kindlasti siit lahkudes võtan ühendust meie eriesindajaga, seal valitsus eriesindajaga Jaanus Purgaga, et minu radaril see küsimus ei ole olnud. Aga täpsustan ja siis kindlasti edastan selle kliimaministeeriumile. Aitäh! Ja järgmine küsimus. Andres Metsoja, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Minu küsimus on rahandusminister Võrklaevale. Et küsimus tuleb Eesti Energia siis erikontrolli kohta. Et täna me oleme uudistes seda lugenud, et asjad ei ole hästi. Aastas 2000 kuni 2023 siis tuleks viia läbi erikontroll, et saada täpsemalt aru, kas on tehtud juhtimisvigu või midagi veel. Et kas te palun lühidalt kommenteeriksite, et milles mure siis päriselt on, kas nõukogu ei ole saanud oma järelvalve tööga siis hakkama või juhatus on teinud kuritarvitusi? Aitäh, et minu mõelest ka teiega siin samas saalis oleme nii-öelda arutelu pidanud Eesti Energia eri siis tütarettevõtete või Eesti Energia tegevuse üle ja on neid murekohti varem indikeeritud. Ja alustuseks ma ütlen, et praegus juhatusega on minul väga hea koostöö olnud. Me kohtume regulaarselt ja saan ma ka infot sellest, kuidas on Eesti Energial läheb, millised on probleemid, millised on tuleviku plaanid ja oleme ka arutanud täpselt neid samu, millega teiega jutuks kunagi oli või pigem üsna hiljuti elektrilevi varustuskindluse probleeme. Ehk et kõigest sellest me oleme
rääkinud ja on ka mulle teada, et Eesti Energia uus juhatus on teinud mitmeid või tellinud mitmeid auditeid erinevate teemade kohta, mis siis puudutavad ettevõtte mineviku otsuseid ja on ka välja tulnud, et seal on siis probleeme tuvastatud ja minu küsimus nüüd on, miks ma ka selle erikontrolli algatasin, et vaadata siis neid probleeme nüüd terviklikult, saada aru, miks need on tekkinud, kas on rakendatud piisavalt siis nii-öelda riskijuhtimist, kas on piisavalt tugev olnud sisekontroll, kuidas on sellised otsused saanud tekkida, mis ettevõtte siis käekäik on sel määral mõjutanud. Kahjuks praegu ma ei saa kommenteerida neid nüüd detaile üksikasju, sest selleks erikontroll ongi tellitud, et saada ülevaade, kas on tegemist süsteemsete vigadega, miks nad on tekkinud ja sealt ka siis saada või selle põhjal teha ka siis järeldusi, et kuidas edasi liikuda. Tean seda kohtumistest praegus juhatusega, et need probleemid, millele on viidanud ka nende senised tellitud auditid, on proovitud igakülgselt siis neid tuvastatud riske nii-öelda maandada ja uusi probleeme mitte juurde võtta, aga on vaja saada ka selge ülevaade nii-öelda mineviku osas, et saada siis nende teemadega edasi liikuda. Aitäh! Vabandan Tõnis Lukas ees, et kui võrd nii-öelda sinu võimalikule küsimusele ei ole vastajal võimalik vastata vähemalt 3 minuti jooksul, nagu see ette nähtud ja vajalik on, siis ma selle küsimust võtta ei saa. Head kolleegid, infotund on lõppenud. Tänan kõiki kolleege, erigu liikmeid, küsijaid, kui ka auväärt peaministrit, majandus- ja infotehnoloogiaministrit ja rahandusministrit väga tasakaaluka ja sisuka debatti eest. Sellist on toida, oleks väga tore. Aitäh teile, infotund on lõppenud.